Já, velkomin að Rauðaborðinu á laugardegi. Eins og aðra laugardega þá höfum við hér þar sem við köllum helgispjall. Fáum einhvern til að setjast hjá okkur og eiga bara rólendislegt spjall eins og hæfir helgar. Og hann er hingað kominn Egill Ólafsson. Blessaður. Blessaður. Hvað hérna, það veikið röddin? Já, hún er annar en hún var. Já. En þetta er... Þú stóðum með svakalega rödd. Já, já. Og ef hann enn ég veit að þeir í reyðist já. Eða verði ískalt, já. Þá kemur hún aftur. Já, þá kemur. Það kann engin skýring á því. Já. En hvernig hefur það? Ég hef það svona alveg ágætt, ég ekki kvalinn en innleitt en þetta allt orðið miklu hægari tilvera. Já. Og ég erfitt með stundum að tala og að reyfa mig. Já. Fylgir Parkinson. Hvernig gengur þeir að venjast því? Það er svona... Fjögur ár síðan ég fyrir að greindur, búið að taka mig fjögur og ég held ég verið alveg alvanur sem var 45 árið. Tekur eitt árið við bútt. Er þetta sagt að sér við þetta? Já, maður verður ekki að gera nokkuð annað í stöðinni. Það er að sagt að sér við þetta bara að henda sér fram á svolum. En einhver leiti ertu að læra á þig upp á nýtt eitthvað? Algjörlega, fara upp á nýjan, fara upp með nýjum ráðum í sokkana til dæmis. Já. Það er svakalegt að sjá mig gera það. Áttu svona græju, ég fekk einu svona græju þegar ég var ég, í Jörgurs. Þetta framlega þær. Nei, það er svona, þetta er já. Svona, veit ég nýja hvernig að lýsa þessu. Maður setur sokkin upp á það og svo dregur maður þetta upp úr þannig að sokkur er sittur eftir fætur. Sokkin með klemmum. Ha, nei? Nei. Þetta, ég fekk þetta hjá hérna sjúkraðatryggingum, lánað ásamt ýmsu dóti til að hjálpa manni sem að var nýkomin úr mjálmaskiptum. Þetta er ég að kanna. Þetta er það kanna. Ég komst nú aldrei alveg að laga með þetta. Þetta er, nei, þetta þurfa að lægi. Ég ætla að reyna að gera þetta með höndunum. Já. En þegar ég geta ekki þá verið að henda mér og hafa buksunar svona ykkur statífi. Já. Statífi, sko. Já. Herðu, þú er með Parkinson. Já, bjö. Hvað, fyrir þann sem ekki með það, hvað áhrif hefur það? Það hefur áhrifin þannig að ég all mótorisk hreyfing, all svona automatisk hreyfing er erfið. Málstól, ég titri ekki, ég get ekki hristið þetta mér eins og Helgi Hálfdán. Hann hristið þetta af sér. Helgi Hálfdán, hann losnaði við Parkinson. Á 5 árum. Hann er nú að háum aldri. Það getur að losna við þetta ef ég hirt. En ég titri ekki neitt en ég með svo þetta plus, Parkinson plus. Sem að þýðir? Þýðir hættar við dimensju. Þetta í glöpum. Finnurðu fyrir þeim? Ég finn ekki nema bara svona sem að er eðlilegt getur talist. Bara gleymin á nöfnaðis. En annars er ekkit verið að kalka þeim upp, held ég. Ekki enn. Óttastu það? Nei. Dendi dansur bara. En þú varst að gefa út ljóðabók? Já. Um pappaðinn? Já. Sjófuglinn. Já. Það, menn dettur í hug þegar maður sér það, að það fylgir því að, svona, að vera komin af léttasta skeiði, að gera svona, að horfa aftur, já. Hver er ég, hvað hann ég kenni, það allt saman. Jú, jú, ég hef búin að gera, ég hef búin að vera með hann í lengi smíðum, sko, já. En það er svona, maður fer aldrei langt frá fóruðun sinni með þetta, nei. Fjórðungi bæði til nafnseðir og fjórðungi bæði til fósturs, fjórðungi bæði til föðurs og fjórðungi bæði til móður. Já. Það er þessi fjögur element, sko. Þannig að samband föður og sonar er nú merkilegt, sko. Það er svona alltaf gotið frá Jesús Kristur og Jósef, sko, var ekki mikið samband á mitt þeirra. En Jósef var náttúrulega fóstri. Hann var fóstri, hann var bara fjórðungur. Hann var engin fjórðungur þar. Hann var bara móðurinn. Já. Hann var ekki bara hún sem að... En segðu mig frá föðunum. Hann var... Þetta líkur hún? Já, margt held ég held að. Í fasi? Ekki beint lund. Í lund, svona, já. Hann var afskaplega ljúfur maður en gat verið ægilega harður líka, mikið nagli. Og var svona ægilega undaleg blanda af svona hörkutóli og svona mjúkumanni. Já. Blóta öll í sand og ösku sko á mótnana þegar hann vaknaði. Já. Öllu saman, öllu, svo fyrir hann það af honum mátegi. Svona hann er ljúvar til svona fjögur kaffilegt. En hann var... Þetta er öfugur kvöldúlfur. Já, hann er öfugur kvöldúlfur með öfum formarkjum. En hann er sko... Hann,
hann var alls engin úlfur sko, ekki nema bara rétt þetta hann vaknaði. Það var úlfur í honum. Var hann, blíður og með hlýjan faðm? Hann var með afskaplega hlýr maður þannig séð. Hann sagði mig þegar ég var 13 ára, nú drekkum við dúsaðan. Þá rétta með lítið viskistöp. Ég var 13 ára hættulegt maður. Allir alkoholistaðir í móðurættinni sko. Og hann rétta með lítið, nú drekkum við dúsaðan, nú erum við jafningjar hérna í frá. Og þetta er að vera þannig. Drakkstu með honum? Drakkstu með honum? Nei, ég gerði það nú ekki. En bróðum ég gerði það. En ég við vorum miklu mátar sko undir lokinn. Undir það síðasta. Þegar þú ert orðin fullur um maður? Ég er hann fullur og ég er bara að kveðja hann heila. Það voru við miklu mátar. En hvað slitnaði á millikar? Nei, það bara þau skildu fórðar mínir. Og Elmar sem þá einangraði sig. Já. Einangraði sig? Bara frá lífinu. Nú. Ég veit ekki. Og hvað heldur það að vera? Ég veit ekki, maður veit ekki. Gefist upp? Já, hann var betur. Já. Það stundur sagt að kallanir eru félagslega veikari sko, já, þetta gerist til að fólk skilur að kallanir einangrað sem verða dapir. Hann var tíu árum yngri móður mín. Já. Hann er rétt rúmlega 60 sko. Já. Þetta er erfið tími. Já. Hann fann ekki svona takt. Hann fann ekki taktin aftur og var bitur og vildi ekki láta hann eitt sjá það sko. Þetta það sé verst. Maður er ekki að vera bitur einn sko. Maður er að fara með biturlegan út á torg og öskra. Já. Losa við hann og vera kátur heima. Vera kátur heima hjá sér helst. En hvað hérna þegar þú þið hittist aftur? Eða, þeirra, já, við hittumst. Þú sættir þið við hann hvað? Ég sætti mig við hann bara strax um leið og hann var þegar hann var fullorinn og vildi hafa samband við mig sko. Já. Þá var þetta heima að þetta var fínn náungi sko. Já. Og ég var margt líkurnum, marga hluti sko. Já. En hann var líka svona einþykkur, eins og satt var, svona harður á sínu. Þannig að hann hafði verið ósattur við svona, hvað það segja, hæfina sínu? Já, hann var það. Já. Eins og bauð ekki byrja, sko, ég séði augum föðum míns að það var ekki allt sem tókst. Nei. Vila flest sem mistókst. En hvað er það að vera svona dómar yfir sjálfum sér? Það er ekki hægt að mæla með því? Það er ekki gott. Það ganga með það með sér? Það maður ekki gera. Ég held að mér eigi að fara alltaf í reglulegt sjálfsól. Já. Það gerir ég mér sko stið. Og ég var nú helviti ánægði með sjálfum alltaf í annan eina tíð sko. Já. Ánægði svona sagði að það var fara sem ég tamti mér sko. Já. Með þetta tóldið. Já, ekki byrjaði starfsökunar. Nei, ekki byrjaði starfsökunarinn og vera bara tóldið fram áfram með þig sjálfan. En svo hefur það nú breyst sko núna. Þetta er veiktist. Já, aðeins maður svona finnur það að maður getur ekki endalaust verið að gaspra og láta illum látum. Nei. En það er svona ákveðin sátt sem maður þarf að gera. Maður að ganga í ákveðina í svona ákveðin björg með það að sættast við sjálfan sig. En þú segir þetta, þá var náttúrulega, þú varst náttúrulega mjög reffilur, vært það náttúrulega. En þetta fas sem að þú ert að tala um, svona að taka herbergið þú lappar inn og allt þetta. Já. Og láta í sér heyra. En núna hefur ekki tækin til þess. Nei, ég var nú vant að tækin og ég er svona rólegri og en það er bara annað einhvern veginn. Það er önnur element sem kom upp hjá manni. En þegar það fólk horfir á þig, er það þá að mæla þig út og athuga hvað er eftir að vegli og sérðu það? Er það öðruvísi viðmótið? Já, það er eitthvað öðruvísi. Já. Því það lítur að vera þannig að þegar þú kemur inn með miklu fasi að þá sigrar eitthvað viðmót hinna, en núna gerur það ekki, þannig að það er annað viðmót. Nú fyrir ég með veggjum og maður séu hvað er að sjá til þín. Ég er bara að hugsa mitt, segi ég. Maður hugsa sitt meira. En þetta er bara ný hlið á lífuna og betra sættast við hana strax. Ég hugsa þannig að ég var tóldi grömpi vist, hönur. En ég held ég sé að vinna sýrast á því. Já. Svona með smá lækni, sko. Já. Og maður þarf alltaf að hugsa sér tvisar núna. Það var ég að segja eitthvað bara hvernig ég ætla að forma setninguna. Já. Ég veit ekki eins og hvort ég er að heyrast núna, ég veit það ekki. Já, þú heyrst. Og þá verða þannig, sko, að maður þarf alltaf að hugsa sig á því að maður þarf að segja eitthvað. Já. Núna, þannig að heilin á þér er algjörlega full við að búa Og sama á við hreyfingar? Já, allar automatískar, allar mekanískar hreyfingar eru hugsaðar. Já, þú ert ekki á sjálfstýringunni? Ég er ekki á,
engin sjálfstyrning. Það engin sjálfstyrning lengur. Nei. Herðu, fjórðungi bregður til föðurs. Já. Veitu segja mér frá móðinni líka? Móðin mín, hún hún lifir enn, 90 ári. Og hún kát og hress, miklu hressar en ég, hún 21 ára eldri en ég. Átti mig þegar 21. Og hún ótrúlega, nei hún nei hún 20 ára eldri en ég, víst. Ég hún 70 ára, já. Það rétt. En hún mjög hress og kát og áfram sjálfan sig og tekur allt í og svona ræðir sjálfan sig alltaf með mikill í svona dyrsku og taldi mikið fyrir sér slærum sem hefur frösum. Þannig þú hefur það frá móðunni? Já, það fasið. Það þetta úr flóanum annars vegar og svo hins vegar frá vestan. Held hún sé ekki rétt feðruð sko, en hún veit ekki kannast við það. Og hver? Pappin að vestan. Hún er ekki alls systir. Sískinar. Hún er sex sískinni. Henn hálfsystir þeirra. En veit hún ekki hver þá? Hún veit það, jú, hún veit það. Hún veit bara ekkert hér í því. Þú veist það líka? Ég veit það líka, já. Og verður svipa þeim manni? Já, svona aðeins segi fólk. Já. Hann lítið. Hann hefur öldru móðið þinn áhyggjur af sinni sínum? Nei, hún bara talaði bara við með eins og maður segir hún í síman ég skal tala við já, ég geta ekki múta minn, ég get ekki tala nema svona, já, það var bara hringir í mig þú get talaði með eins og maður segir hún skellir á, hún örg og tól sko, og lætum bara hafa þessi, þessi talaði bara við með eins og maður segir hún þá veit ég alveg hvað það merkir sko. Þannig að hún ekki svo sem að þú getur leita til ef þú Jú, ég myndi leita nei, hún ekki því, hún ekki þar Pappiðin hefði huggað Hann hefði huggað mig, já Síðdeis Hann tekið mig svona í faminu eftir kaffið Hérna, þú varst bad Varstu elskaður? Já Það móðu minni Ég var sko, hún misti fyrir að barnið sem hún átti með föðu mínum Það dó Og ég var elskaður umfram það, sko. Þannig að ég nöðu til að ásta tvekja sem ég átti að drefast á tvo einstaklinga. Og ég var alltaf kvattur áfram. Var það bróðir eða systir sem að þú misti? Systir. Ég var kvattur áfram alltaf, endalaust, fyrir kvattningur á móðu minni. Hún var hreifst af öllu sem ég gerði nánast. Allir saman hvað ég sétt út í mér. Og það var þessi byr, sko. Það var þetta að verða þessu flugi, held ég. Það mikilvægt að börn alist upp í svona takmarkalausri, skilislausri elsku. Alveg rétt. Ég held að það sé bara frumforsenda fyrir að menn verða mönnum. Maður reyndi að gera Fólk verður sterkt ef það elst upp í elsku. Já, ég held að. Menn efast ekki. Já, ég held að. Ég held að það sé mjög gott. Og umfamaður svona og áhuga á þetta sem maður gerir, sko. Af því að það nógu áhuga svona út í samfélaginu, sko. Það að þeir eru tiltölu áhugalusir hvernig einstakling. Maður eru ekki bóðin þangað, sko. Nei, maður er ekki bóðin. Svo maður heim og þá maður alveg séni, sko. En ég, svo verið tinn að þetta, hún tekur við þessu búi, sko. Já. Það ekki gott, sko. Það þurfa alltaf að vera elska menn. Þú meinar að þú komir úr æskunni svo hungraður í elsku að það sé mikið á tinnu lagt að þurfa að elska því ég held það sko en þess að hún er örverfið og fekk aldrei nú ást og aðtegli hún fekk að víst ekki það segir hún mér ég veit það ekki en hún var auðvitað elskuð en svona minna en bræðnir krummi tók náttúrulega mest og svona var þetta en hún sagði það að búið minni ást en ég alltjönd Hún fann það út að ég bjóði takmarkalösa ást, sko. Allir sama. Og mamma í svona hálfgerði afneitun held ég með mig, sko. Talaði bara mig, þú getur talað með eins og maður. Sér hún. Já, hún getur ekki séð ágætt. Nei, ég held ekki. Ég hef grunum það. Þú sagðir áðan, þarna, fjórðungi bregðu til hins og þessa. Hún er hans nafns. Já. Hvaðan er Egill? Þessi Egill er að fróa að föra á mínum. Hann var Egill Ólafsson og Ólafur Jafetsson var pappi hans. Þannig að Egilsnafnið þetta er, við minnir þetta hafi verið formaður sem var með afa mínum,
langaða mínum á sjó. Hann var með útgerð sem með sjó, hættu var á landeim og var í sótt í öllum veðrum hann af sömu sjó, sko. Þegar landeigingarnir þeir fóru í öllum veðrum út, sko. Og hann var með útgerð átta báta sem hann hafði, teinaringa. Og hérna, hann, ég held að þetta verið maður sem að reyndist honum mjög vel. Hann var Ásmundsson og faðir minn var Ólafur Ásmundsson Egilsson. Hann var skýrður í höfuð á þessum Ásmundssyni. Sem að dó eða sóttanafni sitt? Hann dó ungur og byrtist þessum langaða mínum í draumi eins og oft er. Og hann byrtist honum í draumi þar sem hann er bara sáttur með þar sem hann staðin sem hann kominn á. Og það verður til þess að hann segir þetta, skal ég hafa þetta nafn í huga. Þá var hann skýrt sko Egil á meðan hann lifði því. Hann skýrt son sinn Egil Ólafsson. Það var afi minn. Og svo skýr hann son sinn Ólaf Ásmundsson eftir þessa Magli Ásmundssyni. Fjórðungi bregður til nafns. Trúir því að það Já, ég held að þetta getur nú verið svona með eitthvað til í því. Að maður verður maður samsinni sínu nafni. Það getur verið erfitt að sætta sig við sitt nafn. Ef maður heitir einhverju nafni sem svona ófélagt kannski. En ég held að allir menn þurfa að venjast sínu nafni. En hugmyndin líklega að ef þú ert skýrður eftir einhverjum að þá fylgir hann þér. Þá fylgir hann þér, og það karakterinn og annars sem þú erfir í með nafninu. Það ýmislegt í nafnum. Ég teki eftir þessu mjög sterkt hjá einu manni, hvernig nafnið eltir hann. Það hann Björgólfur Thor sem skýrður til Thor Jensen. Að ef þú lest svona viðtölu við hann og svona, þá alltaf viðmiðun við Thor Jensen í honum. Það eiginlega þegar eitthvað segir, sko, fjórðu ekki breytið nafns, þá dettur mér alltaf það í hug, sko, því að það eins og Thor Jensen sé bara mæli hverði ná, það gott að Björgólfur Thor standi sig í lífinu. Hann er alltaf nú skáld. Allt gengur með hann með sér. Já, ég held að þetta sé rétt, sko. Ég hef ert líka afa minn, taldið, hann var skipstjóri, sko, stýrimaður. Og svo fór hann í land eftir að misti konu sínum að 49 ára gömul er að missa hana. Og það var mikil sorg fyrir föðu minn en þannig að hann var hændur á móður sinni. Og hún var músikant, sko. Orgelleikari, spilaði orgel og hermdi þetta fólki. Og faðið mér var með snindigur í að herma þetta göngulagi fólks. Hann gæti hermdi þetta hvaða göngulagi sem var maður þekkti menn. Alveg mér að löst. En var músik á æsku heimilinu? Já, já, pabbi, mamma söng mikið, sko, hún var óperunandi, hún var óperur fyrir að daginn út á daginninn. En þetta var svona prólítar heimila þýliti til að við rættum hann að fólk var rætt og það var líka mikið að segja hvað aðeiru fólki fannst. Þannig að þetta var svona... Hvernig útskýrðu þetta betur fyrir mér? Já, bara þannig að þetta var svona smáborgarlegt þannig. Það var ekki eins og menn gera sem eru af... svona stórborgararnir eða metropolitannir þeir ræði ekki hvað þeirum finnst sko. Þeir fara sínu fram bara en mamma var nú ekki alveg að þeirra lína alveg en pappi var mikið að maður er að haga sér ef fólk vildi að maður haga sér eftir ákvæm regla að maður haga sér passa inn í samfélagi passa inn í samfélagi var það því að hann hafði tilfinningu fyrir því að hann væri ekki þetta væri ekki alveg hans samfélagi hann yrði að fara eftir reglum annað kannski var það. En hann var bara svona kurteismaður líka. Í hvívetna, hann kunni svona ýmislegt fyrir sér því. Og var svona, en svo gat hann verið helvitis úlfur á mótnana, sko. Þá blótaði hann öllu. Og létaði alltaf að fá það óþvegið. Svo mildaðist hann. En þú ert elstur? Ég er elstur, já. Ekki frumburður, en elstur. Nei, elstur. Já. Og ég fekk að mesta allætið held ég. Það lítið eftir. Það lítið eftir. Sýsti mín er nú velgerð, sko. Hún er mjög vel. Hún er eins og amma, Ragnöður amma. Heiti Ragnöður. Þar bregða nú aldrei nafninu til hennar, sko. Ragnöður amma, hún var einstök kona. Ég kynntist henni ekki, hún dó fyrir minn tíma. En hún var svona allara hafði stórt hjarta og var allara hversmanns hugljúfi. En þú hefur verið eiginlega alla þína tíð svona elskaður. Þú varst bara kornungur þegar þú hérna slæði í gegn. Já.
spilverki var ekki eðlilegt. En nú maður elskaður þá maður hataðu líka, sko. Það? Já, sumum. Nú er það? Ég held að það sé nú alltaf fylgi alltaf. Já. Það er sumum sem fór maður fór í töðunar og sem. Þú varst náttúrulega í elskuðustu hljónsveit sögunar, stuðmönnum. Já, já. Svo hérna varstu fengið til að leika og það gekk svona glimrandi. Já, já, ég held að ég hafi allt fyrir sem ég tekið mig fyrir hendur hefur lokkur að lánast nokkuð vel, sko. Já. Ég þakka það bara móðu minni og þessu uppeldi sem ég fekk frá henni að vera svona fullur bæð af sjálfum mér og að ég gæti hluti, sko. Já. Það náttúrulega að vera ákveðin við vissa fyrir því, en svo náttúrulega líka að vera stíga valega til jarðar. Já. Það betra að hafa vaðið fyrir neðan sig. Já. Ekki satt. Ég veit að ég kann ekki alveg að lifa, sko. Nei, jú, þú kannt alveg. Ég þarf að semja mig alltaf á mótnana, sko. Já, þú er svo kallinn. Hann var svakalur úlur í honum, gat verið hundur í honum. Mamma leta bara, sem hún heyrði það ekki, sko, þá var hann enn næstari. Hlustar ekki á mig, kona? Hlustar ekki á mig? En svo mildaðist hann. Mildast ekki með deginum. Já, ég er ekki alveg svona, ég er stundum er í hissa þegar ég vakna, ég veit ekki alveg hver ég er, sko. Já, það er allir. Veit ekki alveg... Í hvort fótum áttast? Já, það er ekki alltaf þannig að ég sé alveg sjálfsagt hvað maður á að gera. Nei, nei, eða hvernig maður er að bregðast við. Ertu þannig að þetta verið svona bara, ég veit að verið eins og sigla niður bara straumhart fljót? Nei, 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 nei. Þú er fullur að efasendum? Ég er fullur að efasendum og sjálf á mig líka. En samtum það hefur alltaf orðið ofan á þessi maður sem getur, sko. Já. Það verður orðið að vera þannig. Þegar ég hef oft fundið mig vera, sko, á einhverjum hálum ís, kannski að leika eitthvað sem að ég réð ekki við, sko. Já. Það gat verið erfitt að játa það. Já. Ég játi það fyrir sjálfum mér. En það var það mikil, mikil angist sem er aftur fyrir sjálfan sig. Þú varst náttúrulega, þú ert ekki menntaði leikari, en nei, þú dettur inn og bara í aðalhutur, þú varst ekki þar leikari inn aukarhutur til að byrja með. Nei, nei, þetta var þannig, sko, að það var, lokaði þjóðarleikurskólinn, hún lokaði um ákveðin tíma og ég var akkurat á þessum mörkum að ég var á þessum aldri, sko, hvað er ég, 81, 2, þá var ég að vera 30, sko, þá var bara vantar þessa kynslu, það er engin, þannig að ég dett inn, en svo var náttúrulega ég var í söngleikin framan af. Það var engin til að syngja og það var náttúrulega leikar að gáti vel eitt ekki sungi hérna einu til. Það var ekki góður í því. Þar kom ég sterkurinn. Svo leiðis að þetta var svona ég fó falsaði mér inn svona bakt þeirra meindaldi. Þegar það hérna þú kennst til við áttarði á heiminum þá býrðu ykkur stær. Hvað, þið fóruð inn í Voga en þú ert ekki, nei, það er ekki þín æskustúr. Nei, nei, ég var í Voganum til 2 ár vorum við þar. Já. Frá, ég var í 9 og 10 ára bekk. Já. Svo fyrir ég í Hávalitið. Já. 11 ára bekk. Það segir allt í ljóðasögunni. Já. 11 ára bekk fyrir ég í Hávalitið. Þá var pappi minn búinn að skipta flokk. Hann var að fara í flokkin eina. Já. Hann var að fara í sjálfstæðarflokkin til að fá lóð, sko. Já. Það gekk að var hrikalega niðurlæðing fyrir hann. Hann leikaði það aldrei. Nei. Úr hvaða flokki fór hann? Hann var bara, ég held að hann bara verið sósialisti. Já. Hann bara alltíð flóksmaður kannski um tíma, sko. Já. En hann var bara hálgjöru stalinisti, sko. Já. Verið að segja. En hann þurfti að... Hann bannaði mér að fara í skátarhefinguna til dæmis. Það sagði að verið borgara hér sem myndi berja á honum þegar hann alltaf að gera upp þeim. Og hann sagði að það verið að renna blóð. Já. Það bara tilir. Og það var alltaf þú að fara að lumbra á höfðinum. Já. Í skátarhefingunni, sveiði. Þú fer ekki í þetta húsaðan. Og ég bjóði í hliðinu skattaheimilinu, mánagötunni. Og fórst ekki skattana? Nei, nei, fór aldrei. En hann þurfti að ganga í sjálfstæðarflokkinn til að fá lóð, til þess að geta búið til heimili fyrir... Já, já, til að geta búið til bara þangað sem hann vildi, við hann vildi. Hann var á því að það er að byggja og hann var í byggingavinnu mikið og var svona mikið trókur þar. En var það, þetta er ekki bara að vera einn að messu virði, það er ekki nóg að ganga bara í sjálfstæðarflokki, fá lóðinn á að fara svo aftur og vera stalinisti? Nei, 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 hann var bara beigður maður. Hann var beigður eftir með það? Marg beigður. Þetta sé þessu, að það hafa hann, ég þurft að svona... Brjóta ótt á þessu ekki oflæti, heldur bara ótt á sinni verund og brjóta það niður og hann var hann... Afneita í einn hugmyndum. Afneita í einn hugmyndum. Hann hafi hugmyndur byltingu og það það bylta samfélaginu til þess að verkalegin fengi loksins rödd. Já. Hann var á því. En það var breytist þetta.
en hann blossa, hann gekk gaus alltaf á og til, sko, á mótnana. Allt í að helvíti sveimingjarnir, sagði hann, hann að lesi kautar á mókanum, sko, helvíti sveimingjarnir. Hann var svona blundað í honum, en hann var þessi undarlega blanda af þessum blíðamanni og svo svona nánast skattanorðið, sko, bara óvælandi og óferjandi. En þú lýsir hún svolítið sem brotnum manni, en þetta er ekki megin ástæðan fyrir því að hann afneitaði eigin hugmyndum með þetta. Nei, það er ýmist þetta annað. Þetta er náttúrulega svona ámar ekki að koma fram við fólk að láta það afneita eigin hugmyndum. Nei, það er ekki hægt, það gengur ekki. En þetta var víst að gera svona. Mm. Hann var, sko, það var líka sem gerðist, sko. Hann var það gangi í flokkinn og það merkti það, sko, hann var í flokknum. Mm. Skilur, hann var skráður í hann. Mm. Hvernig að hann bregðast við því það var erfitt hann brást við því þannig að hann var alltaf upp á kant þannig heldur hann hafi starfað í sjónstarfloknum og hann hafi þurft að yfirgefa félaga sína nei, ég ekki, heldur hann að starfaði þar aldrei en hann var bara, hann vissi það að hann var félaga í andanum sko. Já, já þetta var, ég heldur þetta hafi verið nokkuð algengt í þáttíð Þannig að menn gengu í flokkinn til þess að fá lóðir eða fá alls konar bitlingar, sko. Fá að kera leigubíl, fá að reka sjoppu. Þetta var svona. Það var engin yfirkennari nema að vera í flokknum. Þú gæst verið kennari eða varst sosialisti, en þú fjast enga framgang í skólakjörinu. Ég meni, þetta voru allir sjálfstæðismenn. Þetta var svakalegt samfélag. Já, þetta var það, einsleitt. Þannig að umræða pólitík og þín æsku heimili hefur verið svolítið kostuleg. Já, hún var tóldið, mamma var, sko, hún var náttúrulega hægra megin, held ég. Já. Þannig að verið svona, vinstið hægri sínaður alþjófalskona, hægri vænum, sko, hægra megin þar. En hún tala alltaf vel frjálsíkjuna, sko. Já. Það verið frelsi til aðtapna. Og það var náttúrulega, þá blótaði fæði mér frá hvað aðtapna. Já. Akkur má ég ekki byggja mitt hús og svo þurfum að skipta flokk hvaða frelsi fengið í því það var svona rögg sko en þetta var en var, pólitíki var það viðkvæmt mál hann eða lítið talað um hann já, mamma sussaði á þetta hún vildi ekki hafa þetta í síma þetta myndi bara dragin leiðindin á heimili já, bara vera að leiða svona svo að pappa kom með ykkur hver og landa heim sem voru á hans skoðun sko það var ekki bara skellt hún urðum bara Hún vil ekki fá að koma það heim. Fá að koma það heim. Þegar þú ert, voru þú unglingur, er það ekki bara, ertu ekki bara 68 kynslóðin eitthvað? Jú, ég er næstum því, en það er ekki alveg, sko. Það er svo erfið með Íslandi, að því það kemur alltaf svona aðeins og sent. Það kom úr sent og þannig að ég hitti beint á það, byrjaði í mentor, sko, 70, og þá voru allir með bindi í hinum bekkjunum. En við vorum bara í lopapeysum. Þannig að við vorum meðlega fyrsta. Ég held að ég hef verið, kannski var veturinn undan, 69, þeir komum bindislausir. Áður kletti fólksu upp þegar fórum. Það voru bara í skólan og voru allir með bindi, maður. Allar bekkjamyndir og allir menn með bindi. Og ég sé það á 12 ára bekkjamynd minni. Þeir eru útskaðar sko úr barnaskóla. Þá eru allir með bindi. Ekkert út að myndatökun eða bara alltaf daglega. En dressa þessu upp. Það voru dressaður upp. En varst ekki MH eða? Jú, MH. Já, það var hann nýbyrjaður. 68. Hann var á 69-66 byrjaðan. Hann var búin að útskrifa fyrstu stúdendana, 70. Þetta var... Og hann var svona róttakari skóli og svo... Hann komist inn þarna því að þið voru sínir... Ég held ég að hvað var þarna eina sem ég farið inn að því að pappi var harður sosialisti, sko. Hann komið við þannig að ég bjó ekki í hverfinu þá, sko. Já, ég bjó í háalitiskverfinu. Ég þarf eins að geta að farið í MT á þeim tíma, sko. En hann fekk það í gegn Guðmundur Arnlaugsson. Hann þekkti hann. Og það var bara að fengið í gegn. Og ég fór í þann, sko. Komum drengnum í skólan. Já. En þetta eins og það að þetta er pólitík að fara í lopapessu í staðan fyrir bindi sem að kannski yngra fólki kannski áttast ekki á þetta er svona enganleg ákvörðun að stíga út úr ykkur formgerðu samfélagi Já, þetta var sko, ég mani til því að þegar ég var sko, ég beni ventum þegar ég var sko júbileraður eða þannig þegar ég var sko tekin inn í samfélagi sko
Busaður. Busaður. Þá hérna, þá manni það að þeir voru þarna nokkra busami sem voru með bindi, sko. Jæmhá. En þeir lögðu það nú að fljótlega þetta. Já. Hann breyttist mjög hratt þessi skóli. Að hvaða máli skiptir þetta eins og að vera í lopapissu í staðfri bindi? Þetta eitthvað? Nei, þetta var bara á þeim tíma, sko, þá var þetta þannig að þetta var svona, menn voru, ég meina, kennararnir voru, ég meina, eitt kennari mætti í sandölum, eitt komið þetta, berfættur, Jón Hannesson, hann var alveg, hann var að þetta rekan úr skólanum. Hann sagði bara, þetta verið miklu þægilega að vera berfættur og verið ekki soka. Heiða tími að fara í soka og þú að skýtu að soka, Þetta er eitthvað svona, þetta er kannski kallað bylting í dag. Þetta er svona yfirlýsing að menn vilji, hvað? Það að menn vilji ekki fylgja því sem fyrir var. Af hverju ekki? Já, því að þið voru kjánaði með það. Mm. Með hverju máttu menn ekki klæða sem þið vildu. Það voru að vera með þetta lakrísbindi og þessum nælonskýrtum óþægilegu klæðnaður. Mm. Og konur í pilsum. Menn vildu bara, ég man það að Malin Dietrich, hún var svo fyrsta sem fór í buxur. Mm. Ég sá hann að 1966 í Kaupmannahöfn með móður minni og þá var út í salnum var Bert Bacharach og hann sagði I want to introduce you to my lover son. Og Bert Bacharach brett upp hvítan kragan á frakkanum og súkaði niður í sætinu ægilega því hún var 26 ára meldinn hann en hann nú nýtt áin blessaður en þá var hún sko þá var hún rebelin, hún mætti með sígarettu á sviðu og reykti það var fáhært Og baði engan afsökunar því. Baði engan afsökunar því. Það var ekki reffileg heitin í hann. Nei, og var með glasið sitt og sígarettun og reykti á sviðinu. Mm. Og bara, þetta var bara hennar réttindi. Hvað þú gamall 66? Það var ég, hvað ég, 14 ára. Þú er náttúrulega jörðið samur eftir það. Nei, nei. Hann á sviði. Ég var bara, já, hvað þetta ég er því. Þetta myndi ég fara, sko. Einu staðurinn í þessum sal sem ég vil vera á, er hann upp á sviði. Já. Það veist, og ég vissi það ekki finnst setna að kona mig var á sömu tónleikum. Það voru bara eini tónleika með kallinum það sem hún kynnti hann. Tinna var hann líka með fóreldur sínum. Það var merkilegt. En nú hann sagði. Herðu, að því nefnum þetta, þá Harry Belafonte var að... Já, hann var að deyja blessaður. Hann hafði árið á þig. Hann hafði mikil ára á mig. Ég var 5 ára í Norðumýrinni. Þá fekk ég ukuleli frá Gvendi Tarsan, hann var frændi minn, kallaði Gvendi Tarsan og var að skaganum. Pappa hans Gunnlaug, sérna stjörnispekings. Hann misti hann föðu sinni í júli í slysinu. Það júli fór niður. Og hann kom og gaf mér þetta ukuleli. Það var erfitt að stilla það, hann stilti það. Og svo reyndi ég að stilla það til það tókst aldrei. En ég var að reyna að herma til þeirra Harry Belafonte. Ég minnir að hann hafði nú kannski kynnt mig fyrir honum. Þá glemdi út af alltaf þetta Island in the Sun og ég hefndi þetta til því náttúrulega. Svo hitti ég kallinn mörgum árum síðar, 2004, hitti ég. Þá er hann verið orðin, það var hann komin yfir aftur. Já, hann er orðin. Það var náttúrulega bara 98 þegar hann dó, eða var eitthvað. 97 ára. Já, hann er þá verið, það eru 19 ára síðar. Glæsilegur þá. Glæsilegur þá, já. Hann var, já, hann verið... Hann var glæsilegur öllum aldrei. Hann verið svona rétt innan með áttrætt, 78. En fylgdi hann þeir alltaf æfi eitthvað neginn svona... Já, alltaf. Þú kynnist hann svona ungur. Já. Hvað er það svona, er þetta... Ég veit það ekki, ég var bara með hann á heilunum alltaf. Alltaf með af og til, hlusti alltaf reglu á hann. Já. Og svo fekk ég að hitta hann hann og sá hann þetta. Já. Og hann sagði að þetta verið gott mál. Ég verið greinilega giftið. Já. En það verði ekki náttúrulega til að vera alvöru kemur þó verðum báði giftið, sko. Já. Verðum báðir hæfileikum getir, það er ekki náttúrulega til að taka það alvarlega þess að hann. En hann er, ég er náttúrulega ekki söngvari, en hann er svona sérstakur söngvari. Hvað er með þetta, eða hvernig hann syngur? Hann er bara með þetta í blóðinu, þetta er bara þessi karíbska hefð. Þetta kemur upplega frá Vestur-Afríku. Fer með þrælunum yfir og þeir staðanamast í Karibsku eigunum og svo fer þetta niður til Kúbu og kemur svo aftur 50 yfir til Vestur-Afríku með nöfnum. Þá veit það er í Vestur-Afríku hvað þetta heitir. Þetta lærði ég af Supermama Jumbo sem ég lærði og spilaði með mörgum árum síðar. Sko. Þeir fundu Kúbu er að setja nöfn á þetta. En hann syngur eitthvað neginn, ég veit ekki, fullkomnu áreinslu lausi. Já, og svo
svo eitthvað svona tilfinning beint frá hjartan. Já, hann getur gert ótrúlega mikið á litlu. Einhvernig. Já, og lítið lög verða bara masterpiece. Eins og Dælandin þess að þetta ekkert lag fyrir öðrum en hann gerir þetta algjörum meistar. Hann semur lagið náttúrulega sjálfur. En hann var einstakur maður. Já, svo það náttúrulega annað að hann náttúrulega hann stórmenni í frelsisbaráttu svartra í Bandaríkjunum. Já, algjörlega. Hann meira það, hann til dæmis kynnir hérna Maria Makeba fyrir Bandaríkjunum, hann kynnir hann Maskúri fyrir Bandaríkjunum. Þannig hann ótrúlega svona eins og svona rausnarlegur, þetta þetta svona, þetta ekki lítið sál. Léleg fyrirmynd sem þú valdir þú var slumara. Nei, hann var bara stór sál og með stórt og mikið hjarta og í góður maður, sko. Gegnum góður maður, held ég. Argjörlega og skýr í hugsun. Ótrúlega fagur. Já, fallegur. Já. En hann var hann var ekki allar af þetta og ameríska nefndin þeir reyndu nú að farga honum. Hann var róttækur. Já, hann var róttækur. Rakst á eins og pappi. Rakst á eins og kallinn. Ef þú ætlar að fá að vera með að þá verður að falla fram og tilbyða mig. Já, hann gerði það á endanum, sko. Hann hlýtti að því hann vildi vera í Ameríku. Hann sagði að hann átti að fara strax. Sagði mér einstæðan í einstæðu spjalli. Þetta fara strax. Þetta var ekki samfélag fyrir heilbrigð tólk, heilbrigða hugsun. Sem það var auðvitað ekki. Nei. Svo þetta var bara vaktað allt. Og nú erum enn að sjá það sko til dæmis öll þessi að því ég núna í smáskamtalækningum. Það eru bannfæriðar af CIA. Allar LSD og allt þetta. Já, til að verja að byggfarma. Já, því að menn vildi ekki færi hér. Þeir kynntust allir stíða, vildi menn ekki færi hér. Já. Það er að þeir fengu skýra hugsun. Já. Vildi ekki verið hernað og vitleysu. Og það var bara, það er allt út. Og meira sig að veit ég að fórsprakara samtakana, þeir voru í allir stíða. Þeir voru í þessu. Þeir, eftir að þeir eruðu eitrú. Já, eftir eruðu eitrú og þetta. En það mátt aldrei heyrast. Þeir eru að Hérna, nú aftur verið að byrja að tala svona hugvíkadefni, að því vorum hann 1970 þú í mentó, en þá hafði það svolítið svona svip á bara kultúrin, ég meina, maður bara skoða myndir frá svo tíma, það er bara meiri litur og það er bara, það er bara einhvern oknari típi. Fjölbreyttari hugsun, menn fóru að hugsa, þetta er sjálfstæðum bönum, og menn eru sjálfstæðari, þetta er framgöngu. Og ég held að þetta hefur bara verið í besta mál þeir sem ekki urðu sko þetta var náttúrulega gæti verið hættulegt líf fyrir þá sem voru veikir fyrir og maður átti að sjá því þetta læknar ekki allt sko en fyrir þá sem að voru sterkir fyrir og gátu tekið þessu og voru réttu umhverfi þeir eru tóku efnin þá var þetta bara hjálparella og hafði áhrif á bara tísku, liti, músík sérstaklega maður sé það meiri segja í svona ég manna ekkert mann var ég í hörpunni og það var að spila einhver svona músík og spila gamalt verk eftir alla heimi og það var svo skemmtilegt og ég hugsaði bara hvernig stendur þetta er svo skemmtilegt, það var það sami þarna þetta leiti mitt, sko, 69-70 þá hugsaði maður, hvað að því ég veit ekki hvað þú kannast við inn í hörpu þá var þessi gráu veggir upp eftir öllu og maður horfir á það stundum og segir hvað er að menningu okkar að vera svona grá alltaf, sumsölum. Já, svona í andrið þegar maður er frammi, horfir upp ég hef þetta sé bara 30 metra veggur grár og svo músíkin sem maður heyrir svona nútíma músíkin svona kvala hljóð sem maður hugsa sko kannski er bara betra fyrir okkur kannski ekki okkur fyrir persónulega að taka hugvíkat efni en að sem flestir gerir það svo að verði skemmtilegri menningin sko. Já, þetta er náttúrulega tíska sko Það er tíska að vera með þessi kýrstæðu verk, sko. Og það er bara tíska sem við komist af því að það eru að fleiri sem kunni ekki alveg til verka. Kunni ekki, ég vil bara segja það. Það mennur bara að fela svo bak við kunnáttuleysi. Held ég. En svo eru sumir sem að vilja náttúrulega hafa þetta svona. Þetta á allt að vera svona allt svona lítil framvinda, hæg framvinda. Þetta er svo mitt lífur orðið, hæg framvinda. En ég held sko að Atli hafi alveg getað samið hvað sem var. Og hann gat verið skemmtilegur en Atli. Hann gat líka verið fjandanum leðri.
Það var þannig sko. Það er sumir eru þannig. Já. Þeir eru skemmtilegir, eru með skemmtilegustu mönnum, en þeir eru leiðilegir, þá voru fáir leiðilegir við. Þetta allir heimir að við aftan blessi minning hans, hann mjög fjölegur og klár. Og talandi að svona með reffilega framkomu, það vantaði að sláttur á honum. Alltaf sláttur á honum og hann var flinkur maður og rosalega flinkur, flink tónskáld. Og duglegur málsvari menningarinnar, það var bara, hann var harður og kannski... Eldri menn en þú, Atli Heimir og Thor Viljánsson, þetta er náttúrulega ótrúlegir baráttumenn fyrir menninguna. Já, já, ég kynntist Thor líka, hann var frábær, frábær maður. Já. Það er gott að vita þessum mönnum og opnari mönnum sem maður hitti, sko. Og Atli kendi minnur endar í tónu. Já. Ég var í tónföndur í honum, það ég tónföndur sko, það var alveg enginn getið sami músík nema bara gamli meistararnir, Vínarskólinn gamli. Hann kendi tónföndur og hann var betri en enginn sko, hann var mjög flinkur tjútor og kunni sitt fag alveg út í ystu þessar. En kynslóðin sem kom í lopapissu í skólan, sömuleitt er þetta kynslóð sem að breytir svolítið svona... stemmingun í samfélaginu. Ég held að þetta hefur breyst mjög ört, sko, að koma verður til bæði músík, náttúrulega 70 kemur trúbrotana með sína undir áhrifum, minni mig var ekki. Það var að mandala, ég man það ekki. Já, og voru með blóma og potta á gítarónum og það svona blóma tískan. Og tóku Beach Boys fyrir. En þegar að spilverki kemur, þá kemur eiginlega svona þá kemur eiginlega svona hippa músi, ég veit ekki hvað kallir þetta, gáum hann að poppa, hvað er spilverkið? Þetta er bara, ég veit ekki, þetta er bara svona mentaskóla pop, held ég, svona, þetta er svona, en samt, sko. Þetta er ekki alveg innflutt, sko. Við erum innan við tvítu þurfi semja þessu lög, sko. En þetta er ekki innflutt, sko, þetta er eitthvað, þetta er svona, vísar eitthvað í eitthvað íslenskt. Þetta er alltaf í fólk, amerísku fólkæðina, Pete Seeg er svo fleiri, en svo er þetta líka, sko, bara hippa músík. Frá Englandi, Tyrnanokk og fleiri. Og hvað af hverju? Af því að við bara allir stundum þetta, við vorum að hlusta á þetta. Og vildum gera þetta bara okkar músík. Þannig var David Bowie byrjaður og... Já. Af hverju völduðu þetta? Já, við vildum bara þetta var okkar músík. Já. Þetta var náttúrulega, við vorum náttúrulega ekki mjög góðir spilarar, sko. ekki miklir spilarar. En við, ég meina, ég tók upp bassan og ég get alveg spila á bassa, sagði ég. Ég hef aldrei spilað að bassa. Það var svona, sko. Og svo bara gerði... Mamma þín uppi þér og... Og mamma kom aftur, já, þú getur þetta, henni minn. Gerði þetta bara. Það viljir allt sem þarf. Og þá gerðum við þetta og svo var þessi músík svona, hún var bara eftir því hvernig við gáttum gerði þetta. Ég held að þetta sé, hún stendst ágætlega tíma stönni þessi músík. Held ég. Já, og líka hún er svo, hérna, tengd þessum tíma. Já. Að ég vissu að sko... Tímahylgi. Algjörlega ef að eitthvað ætlar að búa til einhverja seríu sem að gera þessu tíma þá er bara spilverkið bara líkillinn. Já, það er eitthvað um hýpa. Já. Og við vorum náttúrulega, við byggum í kommunu heima í Valgeri. Já. Byggum þar um tíma. Svo var náttúrulega, varum þröngtar þegar að komin kærastinn á gafl. En við byggum allir í sama húsi, sko, um tíma. Já. Og þetta var skemmtilegu tími. Svo er alls konar prinsipi spilaðum ekki á vínvitingastöðum, ekki það sem fólk hvað undir áhrifum. Alls konar prinsipi gangi. Já, viltu ekki hafa að áheyrindur verið búin að deyfa sig? Nei, ekki búin að deyfa sig. Þeir eru það að taka þetta? Þeir eru að deyfa sig með öðrum öfnum en brennivíni. En þú segir að þið hafi ekki verið hérna, miklir spilarar, þá er það þú og Sigurður Bjóla og Valgeir. Síðan blandast inn í þetta miklu meiri hérna, þegar líður á, þá koma alvöru spilarar eins og Þórður og Tómas og Ásgeir og Geiri og þeir voru og Jakob, hann er góð spilari hann er fyrir spilari við vorum náttúrulega söngvarar ég var náttúrulega Dittu var góð söngvari við vorum tveir góð söngvarar en við vorum ekki mikli spilarar en við gátum þetta samt sko. Gerðum þetta okkar þess að var þessi músík svona taldið hægfara oft, ekki mjög teknískt sko, en svona það var stemning í henni. En hvað er hérna ef að horfir aftur á hann tíma, sko, hvað er svona þetta er skrítin tími þarna, eftir 70. Já, þetta það er svona, sumuliti er svona bjartsýni, hippatíma sem er svona fjara út, þetta er skrítin tími.
Já, er hún að fjara, já, ég held hún sé nú, hún er nú eitthvað viðlóðandi áfram. Já. Næstu 2-3 árin held ég alltaf hana. En það hann er skrítin, það eru áttagafjötar en það dýrt að fara úr landi. Já. Það náttúrulega skelvingin. Það náttúrulega sem við búum við sérstaklega hér, áttagafjötarna. Og ég man það með sér þegar við þursarnir fórum til Luxemborgar, gotum flogið þangað, þá ætlum við að gera okkur gott í glóðanum og kaupa miða til Ameríku. Já. Eiga farseðin til góða. Þá máttum við það ekki. Nei, með ekki mistast vegabrið. Nei, það var að sína amrist vegabrið til að fá það. Og þá kostaði farseðin, hann var heldur ódýrari að fara alla leið til Ameríku. Heldur að fara bara til Keflavík. Það hefði verið ódýrari ef þú hefði mátt kaupið það. Já, að fljúfa bara og henda og svo. Nei, þá gotum átt miðan. Kýttu ofið með á áttan til Ameríku. Því við ætlum að fara þangað ykkur tíma. Við gerum það reyndar setna. Svo þurftur að fara og keftir gjaldeyri, þá finnst þú bara skammtað. Já, já, bara. Og svo þurftur að fara og tala við leigubílstjóra upp á velli. Já, já, allt þetta svarta markaðsbrall með peninga og svona hvernig sumir höfðu nógan peninga og aðrir ekki. Það var náttúrulega misskipt samfélag já, já. Og er enn kannski já. Og í sann átt. Og þá... Og áttagafjöldurnir eru kannski örni minni já. Með það sko að hvað fargjöldur er dýr, hvað er dýrt að fara í þann. Og kemst núna, ég fer allan að með... Ég með vissir, kemst ég hingað heim fyrir miklu minni pening. Heldur hann alltaf. En í spilverkinu, þá eru þið svolítið svona greina samfélagi, þið eru að skrásetta samfélagi. Jú, jú, þess vegna er þetta svona góð mynd af... Já, götu skórar, já. Það erum að tala svona, ég leggast það í bítið og bítum lítið ber. Afstæðan er hjá verkalínum með þetta. Við vorum allir sinir verkafólk, sko. Meina, hann var í bankanum hjóndýr, hann var náttúrulega hann var í bankanum, hann var svona eldur upperclass pappi var bara verkamaður og faðir Valla var endurskoðandi en hann var nú Keflavíkurflugvelli og svo Bjólan, hann var póstmaður pappans, það var svona það frekar lægri millistétt held ég Og hjartað ykkar með þeirri baráttu. Og það er hjartað okkar stóð með þeirri baráttu. Og hún var líka meira áberandi kannski á þeim tíma að til dæmis kvennabaráttan, þá voru rauðsokurnar sem að voru með stjættabaráttu. Já, kvennafrítagurinn hann verið hann að þessum tíma. Meiri samstæða með hérna lágstéttunum heldur en kannski seinna varð. Já, konum yfirleitt sko. Já. Mamma var náttúrulega, hún var með hlýnt kvennabaráttunni en á öðrum forsendum sko. Hvernig þá? Já, hún vildi bara ekki þetta rauðsóku kjafta því svo. Bara konur er að vera frjálsar. Það er að vera að gegna út eiginmannu sínu fyrst og fremst og svo gegna út samfélaginu. Byrjaði heima hjá sér. Hún var á því. Hún var það. Rauðsóku, það voru nú í svoleiðis baráttu. Já, já, en þær voru svona, það var svona, hún var svo á rauðu stimpillaði, mömmu. Já. Það var svona einhver svona kvartandi og kveinandi svo. En svona þetta svona samfélagslega erindi listarinnar eins og þið voru með í spilinu. Já, ég held að það sé nú alltaf til staðar. Já. Ég held að það sé alltaf að menn er að búa til ég held að menn, allir menn sem að hugsa með höfðinu svona en ekki öðru lát ekki peningar stjórna sér þeir eru alltaf að hugsa um það að þeir að höfða til allra þegar allir eiga aðkengja músík og músík er náttúrulega einhver fallegasti gjörningur yfirlýsingum einhver fegursta gjörning sem til er segi ég því það er svo mikill heiðalegið því og leggur alltaf borðið og ef músík er gegnsæ og heiðaleg þá var hún góð músík ég held að það sé alltaf megin markmið að músík sé fyrir alla en ekki ykkur ákveðnar stjættir að njóta þeirra en svo náttúrulega til háa all sem vil láta semja fyrir sig sína músík og það er orðið núna Nú eru menn fannir að kaupa heilu katalógana af tónskóldum og þeir eru byrtast aldrei. Þeir eru á fyrir sig. Þeir eru það því. Nei. Þeir eru í katar getur þú selt allan þeim katalóg. Bænilega þú byrjar að semja og þeir eru kaupa allt. Og þá bara sjeikinn, hann spilar þetta bara fyrir sig og sína gesti. Sína gesti, sko. Á þetta bara fyrir sig. Það er svo málverk upp á vekk. Já. Þetta er mikið Ameríku, það eru Ameríkir, ungir komponistar í Ameríku að semja fyrir svona. Þetta er ekki gott, maður. Nei. Þetta er alveg þvert á allt. En hinn er ríkustu að vera tekið svona myndlistaheimina sömuliti yfir. Já, þeir eru að keift og haldi verðlagi uppi. Vilja halda verðlagin uppi. En ég held að það sé erfiðara með músíkina, sko. Þegar músík er náttúrulega bara, hún sprettur að þörf í byrjun, það er bara í hljóðunum og svo er þetta að setja þetta á Spotify hvað sem er
og þannig að það í eðlisinn er hún miklu einfaldari. Mm. Og þegar ég mani til því að Sigur Guðmundsson sagði mér eitthvað því að hann var að taka við styrkjum í hóteli, ég held að það bara verið á hóteli í Amsterdami fyrir akademíuna, listakademíuna. Mm. Það voru fjölríkir verktakar sem voru að veita þessa styrki og hann hérna, svo allt hennu missir maður stjórn á sér. Það var hann að innrjóðsinn í Bagdad, beina útsendingin frá Bagdad, það voru að sprengja brýtnar og hann missir algjörlega stjórn á sér og öskar Hei, ég, hérna í þrjár brýt sem ég þarf að endurbyggja maður. Það eru fullt af peningu fyrir mig. Hann misti sig algjörlega maður. Og hérna var Sigurður var svo kvömsæður, hann lappaði út og hann sagði, Ég hann viltu vera það styrknum hvernig hann væri ekki akademíuna. Mm. Svo er þetta. Þetta svona menn að við selt sál sína, sko. Já. Það annað í þessu, þú talar að þið hafi verið verkamanna sinir og verkalist í ett spilverkið. Að það hef verið að tala það núna að það má sjá það í tónlistaskólanum að sko krakkarnir sem koma þér í nám að það vanti hérna verkalíðin. Börna, þið hefur gefnað því. Þið hefur gefnað því. Því að þau fá styrki, sko, frístundastyrk. Það dugar bara fyrir námskynu. Þú vantar þá hljóðfærið. Já, vantar hljóðfærið og það ert ekki á píanó eða ykkur þá. Stelpa mín er búin að vera í tónlistaskólum síðan að var kornaballegu við. Og ég kíkja alltaf svona í kringum mig á tónleikum og svona og þetta svona, það eru bara, þetta betumegandi. Betumegandi og svo náttúrulega setur svip, hérna, svona asískir innflytjendur. Já. Það hérna, sem að, maður sér það. Þetta er vinna mér svona milli. Þetta við eyðileggjum svolítið kultúrin okkar ef að sko þetta var ekki svona krakkar að fátakar heimilum ja. Fá ekki aðgang ég man eftir því að þegar ég fór í tónu það var ég búin að vera í enka tíma þetta áður og svo fór ég í tónu og tók inntökupró og tekin inn ég var 16 ára en þá man ég það sko að það voru mjög lágjöld það er svo allir getur verið með þannig var mikið af börnum verkamanna og allt það sko, hæfilegar ekki krakkar og ef að þetta orðið svona núna þá það peninga sem ég veit að því ég búin að vera með barnabatt mitt í tónlistaskólanum að 4 ára hann 12 ára í dag sko og þetta alveg, þetta kostar peninga og fátækt verkafólk á að gerna þessu og Gylfi Þótt sem ítti undir uppbyggingu tónlistaskólan það var hans hugsjón að þarna þetta var að vera frýtt það var að vera frýtt, það er engin spurning Við erum að tala svona mál. Ertu svona, þú ert ekki stalinist þau pappið, en ertu róttækur? Ég er ennþá róttækur, sko, en ég er ekki stalinisti, nei. Ég held að maður hafi nú lært að, ég las nú hérna, ég var stalins elskir inni. Já. Það var, ég var að lesa þetta þegar pappi lífiði, sko, var að segja honum að þessu. Þetta er tóm helvitist þvæla, sann. Það er þetta ljú allu på menn sem eru döðir. Það var svo hreinni trúni en hún var dönsballerina hún var rússnesballerina frá Georgíu eins og Stalin og hún var í Bolsói hann bauðin í samning hann var miði á borðinni á henni þegar hún kemur eftir fyrstu sýningun hún var að dansa með einhvern sveitaflokki og þú vilt hann á frama hér í þessum ballet og lætur mig vita og hér eru líklara íbúð sem var tvel í og svo var þetta helvíti á jörðu sko. Hann var náttúrulega hann terroriseraði fólk allavega hana. Þetta hafa kallar gert í gennum tíðina. Þetta hafa kallar gert og ekki turt að vera einræðisera fyrir því eða vondir menn. Það hafa menn bara gert og stundað og lítið á konur bara eins og guðnannan varning. Svo sitt. Herfang. Herfang eiginlega. Og þetta er náttúrulega skelfilegt. En þetta breytti ekki því að menn voru að gera þetta matarjarðir. Já. Og er ennað. Og er ennað. Pútín. Já, út um allan heim. Þetta er um allan heim. Og inn í svona geirum eins og þú hefur verið í tónlistar og leikistar og kvikmyndageirum. Öllum geirum. Mm. Þú ert ennþá að leika, þú ert búin að leika í mynd sem er ekki búið að frumsýna. Já. Og hvað? Já, það var ég að leika mann sem er með Parkinson. Já. Og Balti var nú svo, ég segi við Balti að ég geti þetta ekki. Já. Þetta er, þú veist, að ég vakna stundum á geti ekki tala. Já. Ég er búin til að bara býðum ég dag. Já. Með lítið krú. Tveir leikarar, yfirleitt tveir og þrír leikarar og hann létaði eftir mér að taka tillitið þess en ég var bara svo helvítið hress á meðan á því stóð að þú tafðir ekki neina ég tafði ekki neina, ekki neina viti held ég Nei.
Og hvernig, hvað þetta sem út að leika? Ég að leika mann sem að sem fer í misjón. Hann maður sem í á villunstam, verður ástfangin í byrjun og svo nær svo ást ekki gegn. Hann kann enga skýringa því hún hverfur. Mm. Þessi japanska stúlka. Þessi saga sem margir af að lesa snertingu. Mm. Og hann fer í misjón impossible fyrir að finna hana. Og hann ekki með aðdurs eða neitt og veit í hvort hún lífandi eða neitt. Þetta brennur á honum. Og veikur. Og hann veikur og veit að þetta það hún síðasta, já. Síðasta já. Ferðin. Já, og vill einhvern veginn upplifa aftur ástina. Mm. Hvernig var að leika þetta svona? Það var auðvitað margt reynslu, það var mikil reynsla fólkin í því að fara að unna þetta svið, sko. Mm. Og vera líka með þessi framandi heimur líka japanski. Mm. Heimur sem allt önnur menning, sko, allt önnur menning og allt önnur allt annað viðhor til lífsins og mm. hvernig menn lifa lífinu. En þú leikur svona gestin í þeim heimi? Ég gestur í þeim heimi og hann þykist samt kunni hvað fyrir sér, pínlítið. Hann lært af henni, hann erði einhverja frasi í japansku og svona einhvern viðhorf. Mm. En það var, þetta var mert spennandi en ég, maður svo útkoman önnur, sko. Það var þetta að sjá það hvað þetta kemur út. Hvað fannst þér? Fannst þér þú? Mér fannst ég bara ná nokkuð við góðum tökum á þessu. Mm. Sérteklega sko af því að ég var hann veikur sko, það var önnur annað viðhorf sko. Mm. Þakkláttu fyrir að geta talað, ýmislegt þakklæti sem að þeir bera bara með sér frá fæðingu, eru þakkláttu fyrir lífið og þakkláttu fyrir að eiga eldri foreldra og eldra fólk sem að leiði það áfram og beygja sig og bukka alltaf. Það er eldri maður og hlýða honum í einu öllu. Hérna, það mikil... Það ekki öllum listamönnum svona texta að vera að lifa, að vera skapandi og góði listamenn á öllum æviskeiðum. Margir eru bara góðir sem ungi menn og kannski festast í því að endurtaka sig bara sem unga menn. Já, ég held ekki að nefna Rolling Stones eða eitthvað. Nei, nei. Það getur verið eitthvað þannig. Þeir eru endurtaka sig en sem alla af öllum aldri. Já, já. En síðan eru aðri listamenn sem einhvern veginn ná að verða svona frjóir og eru bara ólíkir eftir mismunandi æviskeiðum. Ég held að segja til að þetta segja það Lagsnes til dæmis, út með æskuverkinn hans og svo þetta með mandómsverkinn og svo er hann hérna Vætsóld menn í lokinn og þannig hann er þróast. Dillan er náttúrulega dæmið mann já, sem endurleist. Endurlega. Hvernig hefur ég Agli Ólafssoni gengið við þessa glímu að verða þetta, að endurfæðast alltaf, að því að maður breytist alltaf, maður er aldrei jú, saman. Ég held að ég hefði sann sem að fyllt einni reglu, ja. Það bara að segja, sko, það sem að mér langar að gera. Ég hef aldrei farið þetta inn einu öðru. Ja. Og menna að furða sá því að hverju ég gerði til þess miskund alfiska, ja. Sem var svona blátt tilhurnarblata ja. Og eins blátt sem var líka tilhurnarblata. Ja. En þetta var bara eitthvað sem ég var að fara í gegnum, sko. Ja. Og ég let bara, það var bara réði. Það var ekkert annað sem réði en bara það sem ég vildi gera. En ég veit ekki hvort ég hefði það að þetta er að koma í ljós 100 árum eftir ég döður. Mm. Ef einhvern enn er að grúski því, sko. Mm. En ég held að menn sjá það ekki samengjunum fyrir þeirra döður. Ég held ekki. Eða ég sé það ekki. Mm. Ég sé ekki mín verk. Ég sé þetta bara svona eins og þetta er svona holt og hæðir, sko. Mm. Sem verið gegnum sumt er í lagi, annað er síðra, mm. sumt gengur upp En ég hef verið lánsamur með margt, sko, ég hef skrifað þessa bók hérna og ég nú tilnefndu til mæstjörnunar. Mm. Það eru það rosa fríðum hópi, svo mynd af þess. Með Gerði í Kristni já, og fleirum, góðum ljóskóldum. Natasju S. Og henni og Matta, Natasju, flott skáld, sko. Já, já. Og ég er bara heiðraður að fá að vera að byrja. Og sklæsulur að þessari mynd í gulum skóm. Já, í gulum skóm. Sólgulum skóm. En sko, en ég er ánægð með það. Og það er bara vegna þess að það mitt instinkt. Ég bara ferðast út frá því að gera það sem ég þurfti að gera. Það er að skrifa þessi bók um föðuminn sem að það sem kemur svona ymmislegt yfir í afstöðu hans og minni líka því ég dreg fram myndirnar. Og mér finnst að hafa lánast bara alveg þokkalega vel, held ég. Já. Það sé ég sjálf frá. Já. Þetta er svona einhvern veginn og ákveðin einlagni því að skýra frá öllu. Og svona, en ég veit ekki, en ég sé ekki perspektið, ég sé ekki perspektið, maður gerir það ekki, ég er alltaf nálagur. Það er líka margt að því sem þú gert, að því þú veit svona, hvað segja, performer. Já. Margt að því sem þú gerðir er bara, fór út í vindinn og...
Já, já, döð. Það ekki finnast aftur. Nei, döðuleikar er ekkit eins dött og döðuleikar, sagði einhver. Allar þessar leiksýningar sem eru horfnar, sko. En maður fór í kvikmyndir. Það var á þessar ástæði sem ég sagði á þannig að ég var eini leikarinn sem var sem að gaf færa á sér, sem var á þessum aldri á þessum tíma. Það voru ekki margir, sko. Og Hjalti Rögnvald, hann var aðeins eldri en ég. Hann var svo síðasti Siggi í Skúla. Þeir eru eldri. Þeir voru síðustu nemendunir. Svo kom bara 5 ára og hér. Svo hérna að vera maður fættur 1920 í Sovjetríkjunum eftir heimstyrjöldin. Það voru allir þinni döður. Já. Vantaði. Vantaði mannskapin. Það voru allir döður, já. En hérna, en þetta með að vera svona performer, að ef við tökum þessi svo þursaflokkin, það eru til plötur. Já. En tónleikarnir á þursaflokknum voru svona bara önnur deild, eða ekki? Það var alltaf verið vísi. Það er, plöturnar eru eiginlega bara eins og afrit. Já, það eru bara eitthvað sem að maður, það er svona eins og, já, það er bara svona sönna gag fyrir þetta var til. Svo. En það er ekki, svo gerðum við live. Já, live og það er til. Upp kabút. Já, það er til, það er tekið upp í þjóðleikursinu tónleikar ekki. Nei, voru ekki tegnir upp. Það ekki. Ég voru tegnir upp, sko, en ekki bara hljóðið. Bara hljóðið? Ekki myndir. Þú menir að ég hafi sér myndir. Ljósmyndir. Það þeir eru á náttúrtónum að. Ljósmyndir. Er það bara ljósmyndir? Já. Ég sá þess að tónleika, sko, en það getur verið að þessu bara svona eftirminnilegir að ég mér finnist ég hafi séð þá. Þetta var 1980. Þetta var músík sem að menn eru að fara í öllan nærföt til þess að geta að spila. Föðurlandi til þess að þola við. Þetta var náttúrulega algjör forneskja að vera að fara aftur í þessa tíma. Þetta gaf mér mikið, en að ég var einhvern veginn að losa mig við tíma sem að ég hafi verið í tónu, sko. Þá var ég með hann draum í tónuskólanum. En hann, ég náði ekki að samfara neitt nema að þetta að koma með mér í þetta. Það leist engum á þetta, sko. Menn hérði þetta væri, þetta var náttúrulega helgis, þetta voru helgispjöll. Vorum að snerta við arfið sem mátti ekki snerta. Ég meni að ég fór upp í Árnastofna á þessum tíma og spurði hvort ég mætti ekki hlusta á nokkra upptökur. Ha, nei, þetta bara fyrir fræðimenn sögður. Sú var tíðin, sko. Þetta virkaði? Ég held að þetta virkaði, já, þetta virkaði á sinn hátt svona fyrir ákveðna en það voru, ég veit ekki, ég held að þetta virkaði miklu betur síðar en þess að þegar menn lita á þetta tilbaka þá svo er þetta var alveg sem músík, hún stóðst alveg, sko. Hún er alveg, þetta er alveg, veist þú, þessi, kannski var þetta mikil hugur ekki að gera þetta á sinni tíma að því að voru margir sem voru á mótið þessu, sko. Akkur voru mótur, já, maður mátti ekki hreyfa við arfinum, sko. Svona bara eins og þegar Jimmy Hendrix er að spila þjóðsökinn á Gjöðleginu. Já, eða bara íhaldsemi. Já, það sama hann, hérna, ég lenti í hann argentínumaðurinn, talin hann var eðilegt, sko, tangóinn, argentinska tangóinn. Hann, hvað hétt hann var þrjum, hann ekki alveg að namna honum akkurat. Hann, það kemur. Hann, sko... Minnisklöp hérna hjá okkur að við getum ekki munna nafnins. Já, munnan. Það kemur. Hann var einn og helst. Það talaði maður þegar svona gamli kallar að tala saman, þá var það henni æg hvað heitir hann. Æg hvað heitir hann, því að maðurinn er þarna, hann er hvað hann heitir hann. Maðurinn er þarna, æg mann ekki hvað hann heitir. Æg hún er þarna með rauða árið. Nei, það kemur. Verða það svona samtúlinn. Já, þetta er þannig. Það eru maður gamli kallar. En það er sama, hérna, nei, það er sama, sko, hann mátti ekki snerta við arfinum. Arfinum var heilagur, hann var fyrir fræðimenn, eins og ég fekk að veita þér rétt af. Það er eiginlega alveg á skjön við bara hugmyndir okkar menninguna. Já, já, það var alveg á skjön við mína hugmyndir líka þegar ég sagði hvað, já, þetta er fyrir alla. Þetta er alþýðu músíkin og við að fá að glíma við hana líka. Við sem erum ekki fræðimenn eða kannski ekki sérfræðingar. Já. Og ég gerði það. Og endanum urðum enn, sko, Árni Björnsson skrifaði róttaka greinum. Þetta veri alveg ríkalegt að gera þetta. Hleypa svona vitlýsingum í þetta. Mm. En þetta var, ég var bara að leita á þetta sem sjálfsagðan hlut. Mm. Og það gekk eftir og þetta var margir fagnuð þessu. Mm. Og Jón Áskjörsson tók mig í sátt löngu síðar. Mm. Hann gerir það löngu seinna, sko, hann var fyrst þessum ekkert á þetta. Þetta er alveg að spinna þetta svona áfram. Mm. Þetta passaði vel saman, svona... Já, já, svona, og rock-elementi var þarna líka, sko. Passaði alveg fjall við eitthvað rýmna. Já, já, rýmna og gerir enn, það eru fullt af rýmum sem þetta er að rappa í dag og rocka til. Þetta er fín músík, sko. En að því að verðum í músíkinni, þú tónum við spilverkið og þursana. Já. Þetta er svona þitt.
Hvað með stuðmennina? Ert þú söngvar í stuðmennum eða hver drífur áfram stuðmennina? Ertu meira í baksætinu þar eða? Ég náttúrulega bara áhorandi. Nei, Jakob var, þetta var náttúrulega hans barn í upphafi, Jakob svo alla. Svo hleyftuður okkur inn í hljóstina mér og bjólunni og við vorum alltaf bara auka hjól, sko. Við áttum ekki að hafa atkvæðisrétt. Við áttum eiginlega, og þeir eru að velja lögin sem við vildum að, svo breyttist það fljótlega. Við fórum að velja lögin í og bjólun og við erum fullgildið meðlumir. Og þú samtir að inn í... Já, ég samti mig inn í þetta þar á fyrstu blötunum. Og það voru fyrir lög sem var hörðu fyrstu vinsælu lögin sem að ég gerði, sko. Það var eins og úrgang bóndi. Já, það var koma þarna þegar það var ennþá nafnlind. Það var nafnlindin og það var lagi sem fikk spilin í útverfinu. Já, það var nógu vitlust. Úrgang bóndi, það er nú svona næstu svona þursaflokks taktur. Já, það er svona, þetta er svona algjör svona tíróla bragur með jóðli. Já, já. En svo hérna... Ég held ég hafi verið í skólaferðalagi í 12 ára bekk þegar þetta kom út í Grímsnesi eða 12 eða 13 ára bekk. Þá var þetta slóa, þetta voru tvö lög sem við gáðu út þarna ekki? Þeir slóu alveg í gegn og voru bara að spila út í eitt. Já, það var sko tvö lög sem þeir gáðu út, Jakob og Valli. Áður en að þeir það var það var Upskúbi Dúbi og Draumur okkar bekkja. Já, nei, ég meni. Og nei, það var... Ég meni eftir Úrfann Bóndi. Já, það var lög sem urðu fleiga plötunni og hún seldist mjög lítið fisk, sko. Svo fór hún að rokseljast. Þeir voru að skrifa um hana í tíman og tíminn skrifaði vel um hana. Stuðmenn var náttúrulega... En þetta er fugafórstur Jakobs og Valgjörs og Jakob á þetta náttúrulega algjörlega núna. En ég var alltaf... Á hann þetta með þínu að ná svona flest lögin eða hvað? Nei, hann á bara svona hvað er gert, sko. Hvað er aðhafst? Jakob? Já. Valgjör hætti, ekki? Valgjör hætti, já. Og var hætt hvað að minni. Hann var meira svona farðið. En ég var nú alltaf áhuga samur að vera með í samningunni, sko. Já, að setja inn lög hann. Já, að setja inn lög. Já, já. En þetta með alltaf þess að búninga og þess að útgerð, þetta er Jakob. Já, Jakob, já. Já, ég held að mig segja það. Hann er náttúrulega sérstaklega samansettu maður, Jakob. Hann er furðumaður, já, furðulugur. Hann er eiginlega, hann er svona sveitamaður, leðan er metropól. Já. Og hann er svona heimsborgari en líka sveitamaður. Já, þetta er svona kauffélag... Kauffélags, hann er eiginlega framsónamaður. Já, kauffélag Eyfirðinga, Slass LA. Já, hann ætti að vera ekki framsónunum. Já. Ég hef sagt það við hann. Hann talar þannig. Já. Hefur þann talanda og hann er eiginlega ekki alveg rétt staðinn. En er ekki allir á vitlega. Já, hann er komin í Flokk Fólksins. Óvæntu staður. Það er óvæntu staður fyrir hann. Já. Og komin á þing. Já, hefur komin á þing, eða kannski ég hugsaði þannig að komast inn á þingið. Láta sig afa hvað sem er. En fyrst er það ekki bara fínt að Jakob fá að fara þing? Jú, hann er með það er svo mikið drifkraftur í honum maður. Svona maður á að vera á þingi eða verið eitthvað stærð sem hann getur. Það er að hann ætti frekar að vera eitthvað stærð sem hann geti verið með frangandir. Hann ætti að vera... Ég held að ég verið með mikla frangandir að vera á þingi. Nei, ég held ekki. Ég held að það sé mikið miskinningur. En menn ætti að hann ætti að vera það sem hann geti hatt mönnum saman að fengi ýmsar hugmyndir. Hann er góður í því að vera fyrsti aðlinn, en svo ætti hann að fá aðra til að taka yfir, sko. En það er langur hann. Hann náttúrulega er hann er eins og umboðsmaður hljómsveitastjóri eitthvað svona, hans hlutverk er eitthvað svo skytið, sko. Hann er svona atkvæðaskáld atafnaskáld, sko, atafnaskáld, sko, hann er svona atafnamaður. En stuðmenn voru náttúrulega mjög elskuð hljómsveit. Stuðmanna Böllin, ég man ekki á hvað tímabili það er, svona hvað það sé, svona 84-5 eitthvað svona það sem að svona 80 Laugardalsvelli var einu lítil fyrir 82, frá því að við gerðum í allt á reynu komum við og þá var þetta bara full-time job, sko, allt í hennu. Það var það aldrei. Og það var eiginlega ekkit nógu stort fyrir ykkur, að það bara gáttu allir mætt. Það máttu allir og það var alltaf tróðfullt allstæðar. Þetta voru svona 10 ár, 95 kannski. Það er svolítið langur tími, sko. 12-13 ár. Það var ég á Böllum. Ég var í 13 ár á Böllum og samfælt í 2 ár. Hvað er þetta, nú erum stuðmenn eru svona í svo þessi að svolítið að tala við þjóðuna? Herður. Hæ? Já.
að þú veist að þetta ykkur stemning, þetta svona eitthvað ping-pong við sjóðum. Hvað var það, hvað var þessi leikurinn? Ég veit ekki, halló, staldraðu við höfðum orð. Já. Ég skal kannski segja það þegar ég getið sjennan í september. Þetta svona fyllibittur ykkur að, eða hvað voru menn, hef ég heyrt þetta áður, samt ég þetta lag. Já. Nú var ég þá svona góður, miklu betri en ég þykir í dag. Þetta svona eitthvað sem fólki finnst fyndið kannski, ég veit ekki. Þetta náttúrulega grátbroslegt. Já, það svona orðhefni í textunum. Já, það snjalli textar. Þetta snjalli textar og Þórður á nú þessa seinni texta. Já. Mestu til ég og eitthvað að þeim. Já. Og Valli á náttúrulega eitling. Þórður var orðhefin maður. Þórður mjög heppin. Og mjög fínn íslensku maður. Hann er svona sarkastískur, svona með sarkasma og svona íróníu og hefur svona mikla þórðargleði í sér, gata svo hampað og farargleði sinni alltaf, ef einhverjum lánaðist ekki hvað það var að hrifin, hann lánaður. En hann er orðsins maður, snillingur. En svo er þetta nú allavega hana, sko, lög sem að við eigum saman og textar og Þetta mikið menn sem að unnu með þér að ýmsum útgáfum, sem svo Þórður og... Þórður var með mér í þursum. Aha. Hann laði aldrei neitt til þar. Aha. Hann var passífur á þeim tíma. Vilt hann bara vera spilari. En hann var góður að hafa sér við liði því að hann setti fingurinn á loftum eitthvað var ekki. Er þetta að vera. Hann var ekki atkvæða mikill. Hann laði ekki til neitt, ekki á þeim árum. Svo bara blómstar hann þegar Valli hættir þá bara kemur hann hérna frá með plötunni LP-plötunni sem við gerðum með við hér í sveitinni vitum það einstinn og finnst það helviti skít svo á kvölna sem flýst á mölun og það er að byrja búin nýtt það er fíni textar hér þannig að menni störf aftanöð sem nú þarf ráðum Guðmundsson hans svans eða svönu konu hans það er alveg gráð plött að gera það sem þeim er sagt Þannig hann fyllir bara rýmið sem Valgeir skildi eftir. Já, hann var. Hérðu, Egil, þegar þú hérna þú horfir aftur yfir ævina þína. Þú sagði mér að ég upphafi að faðinn hafi verið eitthvað ósáttur við sína ævi. Já. Er þetta frekt að spyrja svona hvort að þú sett sáttur við þína ævi? Já, ég er náttúrulega sáttur við margt. Já. Og er að læra ýmislegt að setja mig ýmislegt sem að fóru öðruvísi sko en það er auðvelt mál því að ég bara mér lánaðast því að það megnu til ef ég bá í barnalán næstum því ekki alveg tveir sinni mínir föðubötrungar og svo á ég dóttur sem er á henn að finna sig hún er í eitulugum það er sorglega saga og ekki ratað út en nei Það getur verið óbærilega slítandi fyrir foreldra. Það er það. Og ég ætla ekki það kvarti við þín eitt, en það er bara það er marga. Maður tekur aðeins á sig og það fer svona, ef maður hugsar það, sko. Já. Það maður alltaf, jafn, miður sinni yfir því. Já. Og maður ásaka sjálfan sér náttúrulega í lengstu lög. Sem er kannski ekki rétt, sko. Kann engin ráð. Því að ef menn vil ekki hjálpa sér sjálfur þá, hjálpar eða enginn annar, sko. Maður er svona að reyna að segja þetta við sjálfan sig en það er ekki nóg. En ég hef verið svona sáttur í margt annað og ég er ánægð með, ég lítið að fara með, þá var þetta ótrúlega viðburður í gæfi, get ég sagt. Og ég tók þátt í alls konar hlutum sem voru skemmtilegir og gefandi. Svo tók ég eins og gengur þátt í öðru sem var minna gefandi. Leikið í einhverjum vondum myndum og alls konar og skrifa getur ekki gert eitthvað gott verður að gera mistökin og sá sem ekki kynst í þeim hann náttúrulega verður aldrei mjög bjargálna í þessum efnum sko að þurfa að gefa frá sér eitthvað það er að gera fleiri en gott þykir sko og það gerði menn bara því það voru bara stundar Hagsmunir, kannski ykkur, maður að eiga fyrir brauðið eitthvað svona, þá gerði maður eitthvað. En allt sem ég gerði svona með fullri meðutund, það hefur mér líka vel við. Það er gert á mínum forsendum. Það er yfirleitt og það er það sem ég hef lært
menn að gera hlut á sínum forsendum. En hún er með sjúkdóm sem er hryllilegur. Já, hann er leikið fólk mjög illa. Já, hann er hryllilegur að því leti til að hann drepa menn ekki. Mér geta að lifa með hann alltaf lengi, sko. Hittu verið að vestastu fyrir 20 ár, sko. Já. Og það en ég nú mér hefur farið aftur 4 árum. Þannig ég vona að þetta verði ekki mjög langur róður. Ég bara, því ég segi sá sem óttast dauðan, hann óttast lífið líka, sko. Það ekki engin leið að óttast dauðan. Það óttastu lífið. En hvernig þeir horfið fram á veginn? Hvað? Já, ég bara... Horfum með rugg eða... Nei, ég horfum með glað betur á veginn. Ég að skrifa ennþá. Ég get skrifað að koma ennþá og ég enn að... Ég bara sé að því gæra að skrifa þetta allting texta. Og bara ánægði með hann. Já. Það getur vel verið að maður verið bara ánægði með allt, sko. En þá er það... Það nú stundur sagt að hérna, gáfaðir menn hugsi hægt. Þannig það getur verið að það bara aukist. Já, það verður betri textið. Ég veit það ekki. Að þú ert að hafa fyrir því að það. Það getur vel verið að ég verð að endurskoða mig oftar og að það er að hafa miklu meira fyrir þessum áður. En ég ánægð með það, með skorsti. Það getur vel að dómgrindaleysi sé til um að kjanna. En ég með góða menn í kringum með fulla dómgrind. Yngri syni mína og syni mína segi sem yngri en ég og allt saman textamenn góðir sko. Og þeir eru góðir betri en enginn ég að segja pabbi nei, þetta er ekki. Hvað þetta að þurfa að vera að skrifa eða þurfa að vera að koma ykkur frá sér? Já, það er ykkur það er ykkur til þess að vinna sér álit að vinna ást. Þetta er ekki, þetta er ekki. Fá viðurkenningu er ekki það. Ég held að þetta sé að blundar mjög lengi í mönnum að vera elskaður af öllum, sko. Já. Vilja menn strax í byrjun, en átt að sér fljótu að það er ekki hægt, sko. Og þá er þetta bara orðin ástríða, sko. Að gefa eitthvað frá sér, skilur du? Og fá viðbröð. Annars er ekki til. Annars er maður ekki til, sko. Já. Þetta er sama með þig, sko. Þú ert ekki til nema þú sért á öldum og ljós og kannski ekki. Vasast í ykkur vesinni. Nei, þetta er bara, ég held að þetta að hver finnur sig í því. Ja, en maður er náttúrulega á svona mörgum sviðum, sko. Eitt sviðið er maður er hlutið okkur í samfélagi, þá er maður eitthvað ping-ponga fyrir samfélagið, en síðan er maður náttúrulega líka bara enganlegt fyrirbreiði líka. Já, mér er það náttúrulega og hef alltaf verið en ég hef verið mikið í opinberlega og við gefum út fyrir að vera svona maður fólksins, kannski. Ég gefum út fyrir það og vill vera þar. Ég meina, hver vill ekki vera þar? En ég hef komist upp á að laga með það og það kannski, maður ánýtast því kannski, ég veit það ekki. En þetta nú að gangast við kannski og stórum hlutum kannski. Að vera að segja maður sé maður fólksins, ég veit það ekki. Þú er alltaf að vera bara. En ég er svona, ég finn það sko að þegar ég er svona bestur, einlagastur, þá finn ég hafa einhverja rödd sko, sem ég veit ekki hver er sko. Bestur yfir ævina eða núna? Bestur yfir ævina bara. Já. Þú veist að þeir þá er það einlægt, það kemur að beint frá mér og ég ákveða og það er á mínum forsendum og þá er það einhvern veginn, þá er það heillegra og ég skynja það betur, sættum betur við það, kannski að því að það er mitt, ég veit það ekki, en hvað er mitt og hvað er annar, það er svona, annar hugur, annar handlegur, sko. Því að maður stendur á herðunum og öllum þeim sem eru undan eru gengir og allt sem eru gert áður. Þú fórst að sigla? Já. Það tengist... Ættinni þinni? Já, það er sigla eins og þitt fólk. Já, ég fór að sigla, ég tók pungapró, fór í stýrimannaskólan, þar sem afi minn hafði verið. Hann útskrifaðist 1917, sko. Ég 98, held ég. Og svo fór ég, svo tók ég offshore réttindi og seglapró í Holbeck. Og svo fór ég að sigla og það var vegna þess að ég vildi sigla og finna mig í því og vita hvort ég gæti það, sko. Og ég gat það. En getur það ennþá? Já. En ég er miklu hægari, sko, ég er að dreg færi segl, er ekki sami hamurinn og ég þarf að vera með mann með mér. Já, út af... Bara ef ég missi, ég fæ og svona. Koma dagar það sem að þú getur nýta? Geti vella nokkuð en súrlega sem ég get meira. Og þessu núna í dagar ég bara þokkalugur, það er ekki alveg í mér ennþá. Já. Og ég er búin að halda það út núna í... Þú vaknar klán 7, sagður mér? Ég vann alveg klán 7 morgun, vaknar 7 hverju mótni. Og þá sést ég aðeins og skrifa pínlítið og meðan að heilinni ferskur. Svo fyrir ég kaffi á stjættina og þá getur verið að ég geti ekki tala neitt, sko, þá þegi ég bara. Stjættina það er í skólaverkinu. Það er kaffélagið. Svona gáfumannafélag. Já, það er svona, já, það er mannvilsbrekka.
Mikil brekka og maður hefur sér lítið í frammi þegar brekkunna tala allar í senn, sko. Já. Þá lusta maður bara. Það eða góður einleiki að geta að þurfa ekki að tala lengur, líka því maður heyrir meira. Já. Og maður tekur betur inn. Maður heyrir því nánast nokkuð, ef allan nokkuð, þegar maður gaspraði yfir allt. Já. Og þú, það náttúrulega, heyrun ekki selektið, þú heyrir alls konar vitleysu. Já, já, heyrun, já, þau taka allt inn, þetta, heyrun af engar síður, sko. En það maður hefur, maður hugsar sitt, sko. Já. Maður gerir það enn. En þetta kaffihúsið þitt í hverfinu þínu, í já, bænu þínu? Já, þetta í hverfinu mínu og ég með annað kaffihús í Valdimarsvík, það sem ég bý. Já. Ég bý þar, það lítið kaffihús. Það eru sænskar maður, þeir eru agalegi maður. Það eru mestu, sko, það eru mestu rasista sem ég þinni, sko. Já. Ef menn ekki með, sko, ef menn ekki með smólensk aksent, þá talar ekki við þá. Og ég með einhvern aksent sem þið skilja ekki. Það segja bara, hvað segiru, hvað mennur. Eins og þarna, það svo skemmtilegt þarna í Little Britain, það að megrunar ráðgjafinn hefur aldrei eitthvað, asíska konan sagði. Nei. Það þeir eru náttúrulega rasískir þarna bara á Skáni, þetta er bara... Já, þetta er rasistar. Þetta er reyður svíþjóða demokratana. Já. Þetta er eitthvað skrítið samfélag. Þetta er eitthvað sambland af undalum, þetta er vitlaus blanda, sko. Já. Þeir eru annars verður er menn fólksins, vilja fólkinu allt eins og eru þeir líka rasistar, sko. Já. Það alveg svakaleg blanda. Mm. Og þeir eru ná aldrei eins og mínum aldrei við 70, það verður enn verri, sko. Á vestnaðurum að þann helming. Mm. Blótu allir samt og sko og segja bara, ég segi, skal ég segja glæta, hann stendur á milli að þóttanna maðurinn. Mm. Hvað segiru? Mm. Skal við segja glæta, já, mennur þið. Mm. Já, ég mena þið. Það sko, þetta er... Engin aksent. Þetta er að læra þetta. Þetta gerir áttúr íslendingar við innflýttum. Já, líka. Linnulust. En linnulust. Við gerum þetta. Þetta segja það sé eiginlega, bara sé snöður að skipta bara yfir ensku. Því annars þarf þetta bara að búa við þetta. Það er, já, það er engin við... svo aumur hann til þess að ekki geta að læra þetta. Nei, það er agalegt. Það þurfum að læra þetta. En þannig að þau svona kallar verði erfiðir með aldrinum og rasiskari. Hvernig þér gengið það? Já, ég veit ekki, maður náttúrulega, maður verður íhaldsamari á vissan hátt. Maður verður, ég bara alls konar svona kenjar og maður drekkur og lætur von í sig, sko, matur og svona. En ég nú samt sem maður heldur í opnu, ég alltaf að prófa eitthvað nýtt. Þannig að tel mig vera að prófa eitthvað nýtt. En ég veit ekki með, hugurinn alltaf, hann alltaf, sko, hann veit bara sangirni. Hann veit að hann leitar og réttlætingu. Og maður réttlæti ýmislegt fyrir sér. Eins og bara þetta samfélag sem ég búum í, sem er alltaf samfélag mis, sko, það er samfélag fullt af alls konar óæskilum hlutum. Já, og hefur ekkert skánað. Og hefur ekkert skánað, og vesnar bara. Ekki okkar vaknað. Og vesnar bara. Það er bara vesnað. Vesnað, það er okkur að kenna þetta. Já. En það er ykkur, sumir eru að berjast en það móti þú út af því. Já. Það er góð sviti. Ég styði í því. Já. En það þarf að breytast í næmislegt, sko. Við þurfum að, ég trúði því að við myndum fara í Evrópusambandi að það væri góð sviti. Já. Það er bara ekki að ganga eftir, það menn aldrei ganga eftir hér. Það eru mörg íhaldsöfl sem að halda í það. Já. Hér er dómskerfi líka bröðfótum. Og hér er ýmislegt sem þarf að laga, sko. Já. Við getum ekki búið endalaust af verðbólgu til dæmis. Eins og í Svíþjóð fekk ég bara styrk, hitaveitu styrk frá ríkinu. Og ríki skerst í leik þegar verðlag er orðið einu, þegar menn fara einu okkar sig í verðlagi, þá bara skerst í ríki í leikinn. Það er góð sviti. Það er það þeirra hækka vexti í Svíþjóð til þess að mæta verðbólgunni. En vaxta bóta kerfið þannig að ríki raunlega borga sko þriðjúkinn. Já, og þeir sendu mér, þeir sendu ríkinu aukinn kostnað vegna hitanur. Mm. Það er bara til þess að kaup getan haldið sér sko. Já. Þetta þeir eru meðvitaður um þetta. Það er bara þessi samsæri ekki í íslensku samfélagi. Nei, þetta er bara aumingjagangur. Þess að er núna það sem við lögum svo tíma, þá stara eiginlega allir á ríkistjórninu og segja ég að þið verið að gera eitthvað. Og það bara kemur ekkert. Kemur ekki neitt. Nei, það er ekki manni bregður ekkert við það, sko. Nei. Þetta eru íhaldsöfl. Já, sem eru sterk núna. Mjög sterk. Sterkari heldur en þegar þú varst ungur í spilverkinu, þá var það von þá voru þú alla palanir voru hana og þeir voru að býtast einhverjar smá spórslur svona en það var að það var einhver von menn eigðu von breytt samfélag og það breyttist vissulega breyttist það breyttist margt breyttist en svo hefur það aftur Það var einn maður sem sagði ekki um hann að hérna að fyrir 1980 þá hann tala um þannig að Tatsir og Reagan og félaga að þá snýrur stjórnmálin um framtíðina og vonina.
En eftir 1980 hafa stjórnmálin snúist sko ógnina og stjórnmálin ætla að venda okkur fyrir ykkur breytingum. Þannig að almenningur hefur tapað sko hugmyndinu sko framtíðina. Skilur hvað er að menna? Já, mist drauminn. Já, vonin og drauminn sem hann var svolítið sko tengdist þarna að hippa tímanum og þessu. En akkur er liðað til 80? Þá komu kvennarhreyfingin, það komu vist eitt gott. Hann er að tala sko nýfrjálshyggju, þá verið að verja okkur fyrir alls konar ógnum sko, við fyrir bara í COVID og núna verið að verða okkur fyrir verðbólgunni og svo verið að verja okkur fyrir Putin og svo verið að verja okkur fyrir alls konar dóti sko. Það er engin ekkert samtal um það sko, hvað svona samfélag viljum við byggja henni upp? Það verið aldrei verið kannski. Ég held að vera meira þarna. Já, kannski það meira. Það er nostalgísk. Já, það kannski er að rétti að mér að það hef verið meira. Ég átta mikið á því, sko. Já. Því ég var ekki mikið inn í pólitík þar. En ég held samt sem að vera það að menn hafi komið góðum ásetningi og hvern frelsis bara alltaf er náttúrulega mesta, það stærsta sem gerist. Já. Og eins og Johnny Mitchell segir, sko, sem var nú fyrsti kvenskörungurinn í Ameríku og er í Kanadamaður, sko. Hún segir það, sko, að þetta var bara alltaf annað líf að vera kona. Eftir að menn fóru að akseptera það að við gætum hefðum ýmist tólít og tæki í höndunum til þess að beita okkur. Og hún sagði það sko. Eftir að hún var viðkjönd sem artisti og gat sagt þessum köllum sem voru útgefundur hennar til syndana því þeir stála allur steinilétara. Þá fekk hún allt í hennu virðingu sko. Sem breytti alveg hennar tilvist. Hún er mikill kappi og frábær. Þú nefndir, við nefndum hérna Harry Belafonte. Hann er nú annað kappin. Það var náttúrulega önnu barátta. Málsvari. Barátta svartra í Bandaríkjunum var náttúrulega bara frá því að vera eiginlega hústýr. 32 fáði fyrsta sinna byrtast á sviði, sko. 1932. Það er bara fyrir 90 árum síðan. Það er engin tími, sko. Þá máttu svartir fyrsta verið og fyrsta almanna svarta óperan Porgy og Bess. Gössvinn. En þetta er ekki og svo var náttúrulega varmönnum haldið ég manna. Ég fór hérna fyrst 1974 til Ameríku. Þá voru salerni fyrir svarta og hvíta. Svakalegna. Og í miðríkjánu var það ennvera. Þetta var hrikalegt. Það hefur verið bent á Íslandi að það hafi verið meiri jöfnuður á íslensku samfélagi. Og raunlega af íslensk samfélag, þetta kemur fram í bókunum Stefáns Ólafssonar, að íslensk samfélag hafi verið mesta jafnaðar samfélag á sínu tíma á alveg fram til svona 95 þá byrjar ójöfnuðurinn að aukast. Já. Þannig að við ólumst upp í mesta jafnaðarsamfélagi sögunar. Segir það? Það er að má draga það hérna ályktanir af því. Svo jókst ójöfnuðurinn á Íslandi hraðar heldur en í flestum árum. Já, ég man nú eftir því að ég var í bekk sko í 10 ára bekk í Vogaskóla. Þá fóru 4 bekknum til Kanada, til hérna Ástralíu. Fluttu 4 í bekknum. Á flúðu. Flúðu. Já. Og svo næsta vetur á eftir, það voru 2 sem voru til Svíþjóðar. Já. Þannig að þetta var... Þetta verið í síldarhunni. Já, þetta var síldarhunni, þetta er síldin hvarf. Og það var ýmist þetta annað, sko, mikil verðbólga líka, í kjálfarið. Já. Þetta voru ekki góðu tímar. Nei, þetta verði ekki. Þetta voru, og ég manna þegar það var fjekst ekki neitt. Nei. Og mamma, þegar ég er í Norðmýrinu, sko, prjónaði mamma, voru saumaði fötubúkomnum fermingakápum, fermingadóti sem að systurinn höfði átt, sko. Þetta var fjekst ekki neitt, það var ekki til og almenningur, þetta var ég held að menn hafi þá hafi verið enn meiri ójöfnuður en fáir, miklu færri sko en nú er ójöfnuður náttúrulega orðin fleiri sem hafa það gott en fleiri sem hafa það dapurt get ekki sendt börnin sín í tónlistaskóla og það er það sem maður eftir eiginlega að fara að berjast fyrir, það er að tónlistanum að ég að vera frítt og þá að byrja í grunnskólum. Fyrstu 4 ári grunnskóla eiga bara að leggja áherslu á listir. Það er sem ég sagt öll tíman og þetta er að vera frítt og þá sérðu, þá velur við strax úr þar sem hafa hæfileika líka. Já, mér er hérna nú, yngsta barnið mitt er orðin 16. Já. Þannig að ég er kannski ekki alveg með svona sýn inn á þennan hérna og barnabörnin er ekki orðin og gömul til þess að vera hann á þessum aldri í neðri hluta grunnskólan rétt að byrja elsta barnabörnin en ég man að þegar Sóli var á þessu tíma að þá var hann að læra hitt og þetta og svona, man ekki að þetta heitir þetta heitt áttafræði á sínum tíma og ýmislegt svona, þá var ég alltaf að verða fyrir mér samfélagsfræði eða eitthvað svona þessum að átti að vera að gera ýmislegt og kynnast hinn og þessu
og sem er líklega svar við því að við trúum því að við höfum ekki að vera með utabóka lærdóm heldur og þá losnar eitthvað í tíma barnana og það er verið að fylla þau upp með einhverjum vögum. Og þá var ég alltaf að hugsa, býtum, hverju fyllum við ekki bara með listnámi? Því það er eiginlega sko hæfnisnám, þú veist að láta krakkarna búa til músík og spila hljóðfæri, sitja upp leikrit, koma fram og þetta allt saman. Ég meina, þessi aðferð við að auka leikni einstaklíkana, hún er alveg til í listnáminu. Það er maður ekki bara að skópla þessu inn í Þetta var bara vegna þess að það var samningar, voru ekki hægt að gera samningar við tónmenntakennara. Það var á dýrt. Töldu menn, það var sérfræðingar píanistar eða eitthvað, það var dýrt að fá það inn í skólan, þetta bara vitleysa þetta bara, þetta ekkert og dýrt fyrir þetta fyrstu árin það kosti allir til þetta veigamest árin, fjögur fyrstu árin ég man það sjálfur, þegar ég var að móta sjálfur, fjögur fyrstu ári í skóla voru veigamest þar bara, þar skildi á milli feiks og ófeiks í ýmsum málum, ef maður voru félagslega og illa staddir þá voru menn að taka sjá og ég maður það voru margir sem eruð undir það vegna að það var ekki sint þeirra vandamálum það voru kannski með dyslexi eða eitthvað leika hverna alveg á fyrst voru látnir reknir úr skólanum og svona eins og bubbi hann úr dæmum til dæmis það var nú mikið blessum með bubba að hann varði ekki tallagnir já, það var því að hann en það var mikið blessum að hann fekk rödd sko, það var gott fyrir okkur og hann hefur sannað það að það er ekki allt saman aumingjar þú getur ekki lesið og hann kann að nota röddina sína hann var að vekja athygli á ópjóða faraldrinum daginn og allt í hennu eru bara þetta orðið dagskrá ríkisstjórnarinnar þannig að hann hefur ótrúlega sterka rödd hann er flottur maður hann ég ber mikla veringu fyrir Bubba hann er hann bjónu þarna á næstu húsum með mig vonum hann var betri en enginn hefur verið það og kom að fleiri svona kjafta og rafta til að rífa kjaft sko en og sem hafa virðingu líka en þetta hefur verið veikur rómur sko með músíkina að fyrir til að listinirinn í því að þá sé allir röngurinn að mennitir en hvað með starfræðina og ég kenna hana ekki fyrstu fjögur árin sko það nógu tímalega starfræði En ertu að gera eitthvað í músík? Já, ég að sem alltaf, ég að semja þá, en ég er ekki neitt maður til að syngja neitt lengur. Menn hafa nú gefið út plötur, sko, ansi aldraðir. Já. Síðustu plötur Johnny Cass, að það var ekki mikið eftir að... Röddinni. En er músíkinn farin, áttu erfitt með að... Já, erfitt með að, sko, ég hef ekki neitt... Hann var náttúrulega með músíkinn, áttu röddinn verið farin, sko. Já, músíkin... Syngur þetta á einhver rosalega veikum mætti. Já, ég gæti gert það á góðum degi, en það er samt sem aður, það er ekki til þess að bera á torg, sko, nei, ég held ekki. Ég getur vel verið að það kom ykkur samfæring í það, en ég von ekki. En ég held ég geti gert músík, sami músík. Þú segir með músík og þú skrifa texta. Skrifa texta og bara einbetta mér í því. Og siglir. Og sigli. Ég er bara að sigla núna í sumar, Bornholm. Það er löng sigling fyrir mig. Það er 6 dagar. En af hverju þetta sigla? Það er bara, ég fæ bara kikk út í að vera úti í náttúrunni og andaða með súröfninu og svo bara gaman að sjá bátinn siglandi seglum, sko, það er einstakt. Skreppur þá svona Já. Núvitund? Já, það er svona svipa og menn hvíla sér í fótboltanum sem er og ætta þá að hugsa nokkuð. En ég fer inn í ykkur svona Það er eitthvað ekstasi sem ég fæ út úr því. Ég fyllist allar að sjálfa mér, sko. Og ég hef gert... Það er núvitund. Það er bara í þessu augnabliki. Já, bara í þessu augnabliki. Það er það, sko. Og það er líka hvíld í því. Maður gleymi sér, skilur. Maður gleymi sér að maður er í þessu hulstri. Þessu hann hefa hulstri sem verður bráðum. Og svona, það er ýmislegt gott. Og fagnar svona raddir í höstum. Já, fagnar ég var samt að raddinnar. Það er náttúrulega margur, það er alls konar rættir í östu sem við það. Já, ég sagði ekki PSU á hver sá sem þykist ekki að sjálf hann sig. Hann fórast að vera hann sjálfur í lengstu lög. Sagði PSU á, sko. Hann var nú merkilegur. Það er alveg rétt hjá honum. Hver maður sem þekki sjálf hann sig, hann fórast að vera hann sjálfur. En veit hvað hans, skilur það er bara eitt þessa.
En maður er með svona ýmsa raddir í, maður rýmsir. Og sumir vilja mann ekkert sérlega vel. Nei. Man lærir að segja við suma, æ góði, þegið þú. Æ, þegið þú, maður reynir að setja á sumum og halda aftur að þeim. Já. Nei, maður er margeinn. Margeinn maðurinn, hann er búinn til um alls konar elementum. Og maður er betra að kannast við alla. Já. Því að þessi getur ekki þekkt sjálf á því. Kannast við alla og forast að vera nokkur þeirra. Nei. Held ég. Held að þessi vera bara kurteis og viðka að góða mannasiði og reyna að vera tjónka við fólkið. Nei. En svo er náttúrulega stundum getur maður ekki hamið villidýrið. Verðu eigil. Við látum þetta vera að loka orðin. Hemdu villidýrið. Þú ert búin að vera lengur eldur en að... mínum manni sæmir. Ja. Nei, ég ætti að vera að leggja mig núna, sko, ja. Nú finn ég að nú er ég að það svona svimandi. Svima. Ja. Þetta var ágætt. Ég vonandi að við heyrst röddinn. Já, já. Ja. Ég heyrði og þá held ég að Vísabóttinn hafi náðinni. Hann náðinni, já. Það verði ekki úr mjög prófað að þakka þið fyrir. Ja. Takk fyrir að koma. Takk. Herðu, og þetta var helgispjallið þessa helgi. Við Rauðaborði verður næst á þriðjudaginn. Þá er annar maí og mánudaginn er fyrsti maí og þá förum við öll í kröfugöngu. Sjáumst á þriðjudaginn klukkan 8. Góð helgi. Er rétt að greiða lágmarkslaun fyrir hámarksábyrgð? Til að manna mikilvægustu störfin þarf mannsæmandi laun. Efling stéttafélag. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina ásamt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is, þar hnappur sem segir skráning. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir alla þá sem vilja berjast fyrir réttlátu húsnæðiskerfi. Leigjendasamtökin.is Samstöðin á öllum hlaðvarpsveitum. Rauðaborðið, Sanna Reykjavík, samtal á sunnudegi og helgispjall.